Duek mantong na ulama iteumé tamong gob ipeukafé aneuk Aceh. Apabila ulama nyoe hana lé teungku, peue taneuk nonton? Tidak. Peunyakét kana saboh ya. Kana sigam Aceh nyang mengaku dia kan orang Aceh, mantan santri nyang catok brok nyang geulanteue ya, kan kai tamong kafé ya. Nyan hati-hati mi. Nyoe kon lôn peugah keu gura-gura, ya, i catok brok nyan pernah geupeutaubat lé Abu Kuta Krueng tiga deungoe. Geupeutaubat geupeu Islam kembali setelah salat maghrib, icok lher tu, ibeurangkat lom keudeh u Medan, itamong lom kafé. Uroe nyoe jih kowar-kowar di media sosial, apa katanya, dia sedang mencari lahan di Aceh untuk pembangunan gereja. Kan kurang ajar tigam nyan. Dan kon sidroe. Nyoe ka teutelusuri teungku di lapangan. Untuk apa kita himbau lewat medan dakwah? Untuk sedikit antisipasi kepada masyarakat. Bék neupeuleueh aneuk barang gaho. Jih ibi tugas lé kafé untuk merekrut anak Aceh sebanyak-banyaknya. Nyoe beuingat. Bék enti peugah aneuk tanyoe jak keureuja, jak keureuja, peue keureuja di Medan, peue keureuja di Jakarta. Mereka itu didanai teungku. Ijok péng, ijok rumoh, ijok moto. Hati-hatilah Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Bék sampai aneuk geutanyoe, boh até tanyoe teungku meutuah iminah daripada Islam. La wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sesekali kalian meninggal atau mati geutanyoe keluar daripada Islam. Inilah yang perlu kita pertahankan. Makanya ulama-ulama itu mengkhawatirkan bagaimana nasib Aceh nantinya, anak-anak keturunan Aceh ketika kami sudah kembali kepada Allah. Abu geutanyoe di Blang Bladeh, Abu geutanyoe di Kuta Krueng dan ulama-ulama yang lain, semua mereka memikirkan. Meunyoe jeuet memang pemerintahan seperti di Aceh Utara kemarin kan, geutem sikap tanggap darurat oleh pihak pemerintahan. Alhamdulillah. Ulama-ulama turun teungku. Millata Abraham ka itamong Aceh Utara. Nyan penyakit nyan, aliran sesat nyan teungku, dasar di Bireuen. Ka lheueh meupeulét jameun mantong arwah Abu di Blang Bladeh teungku. Ka lheueh meupeulét. Trép vakum, baroesa ka iteumé di Aceh Utara. Nyoe ka vakum siat teungku. Jaga sebaik mungkin bék iteumé tamong Aceh Timu. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa la haula wa la quwwata illa billah ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Al-mu'azzamu isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la tada' fina syaqiyya wa la mahruma. Hadirin kaum muslimin mi dan ayah, sidang pengunjung dakwah yang sabe neubri rahmat oleh Allah. Ureueng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Di setiap langkah dalam kehidupan, beutasadari bahwa banmandum nyan ialah merupakan nikmat, rahmat, dan hidayah yang begitu luar biasa sabe-sabe Allah limpahkan kepada geutanyoe bersama. Di ateueh segala nikmat yang Allah berikan, Hana pernah tuwoe geutanyoe untuk sabe tasyukuri. Karena hukum daripada mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala itu hukumnya wajib. Wajib di ateueh hamba sabe-sabe bersyukur. Karena dari pertama penciptaan manusia, geutanyoe han ék tahitong dubna rayeuk, dubnan le nikmat yang Allah berikan. Apabila manusia larut dalam kehidupan di dunia, mengumpulkan segala bentuk kenikmatan-kenikmatan dunia, sehingga geutanyoe manusia banyak yang melupakan hak dan tanggung jawab geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Karena udeb nyoe hanya sementara, maka perbanyaklah untuk tafakur, untuk mengintrospeksi diri, sejauh mana telah geutanyoe melaksanakan ibadah. Karena ibadah bukan hanya ibadah salat, ibadah dari berbagai bentuk yang namun di dalamnya tertuang apabila geutanyoe berada dalam kemiskinan, boleh juga ibadah itu lewat jalur kehidupan. Contoh, geutanyoe gasien, péng hana, na bahasa-bahasa yang dapat menghantarkan geutanyoe kepada kekafiran. Maka kalimat yang pernah geutanyoe ucapkan, sebaiknya cepat-cepatlah untuk bertobat dan kembali ke dalam Islam. Kenapa? Karena kefakiran itu cenderung dan kebanyakan ureuëng fakir lewat dari perbuatan, lewat dari tutur kata, ini bisa menghantarkan kita menjadi kekafiran. Nauzubillah. Fakir, kesabaran. Fakir, tingkatkan kualitas ibadah. Karena semua itu merupakan ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada juga yang mengatakan, meunyoe umu ka 40, hana lom item kaya, nyan hana payah neulet lé, memang ka geuteukeudi tanyoe gasien. Ureuëng syiek lôn, gasien ngon kaya itu bukan ukuran tanyoe udeb di alam donya. Nyang jeuet keu ukuran geutanyoe udeb nyoe ialah perbanyaklah menghitung, hasibu qabla an tuhasabu. Hitung-hitunglah dirimu sebelum engkau bertemu dengan hari perhitungan. Karena nantinya geutanyoe akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, baik itu dari segi umur, dari segi kesempatan, ini semua akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Cobalah kita sedikit mengingat bagaimana Allah memberikan kehidupan kepada orang-orang sebelum kita. Ureuëng-ureuëng sigohlom geutanyoe, ayah geutanyoe, mak geutanyoe, nek tanyoe, indatu-indatu geutanyoe, di mana mereka sekarang? Nyang peureulée taingat, hana ureuëng nyang udeb di alam donya geutumpang langét, nyan hana. Bandum akan tiba masa kembali kepada Allah. Karena kita berasal daripada Allah, maka kembali pula kita kepada Allah. Keupeue lé udeb nyoe, Teungku? Enteuk neukalon dalam surat Al-Muluk ayat 2, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Adalah Allah lah yang menjadikan baik itu kematian dan kehidupan. Untuk apa? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah ingin mempertimbangkan siapa di antara kita nantinya yang banyak memiliki amal-amal kebajikan. Karena tempat pun disediakan oleh Allah, tempat kembalinya kita itu hanya ada dua tempat. Yang pertama syurga, yang kedua neraka. Banyak memperoleh kebajikan, insya Allah syurga yang menanti kita. Makanya Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, tutoe-tutoe geutanyoe meunyoe na iéleumé, insya Allah seulamat. Takalon jinoe padum-padum uroe nyoe sering ujeuen mi. Takalon sering ujeuen malam. Artinya, óh poh 11 beungoh sampai poh 3 seupôt, meunyoe bahasa Aceh, tarek that uroe. Brat that tarek uroe. Nyan teuntang nyan mi meutuah kita pergunakan. Meusti teukeudi seuuem that, seuuem that. Tanyoe sering tapeugah, "Seuuem that uroe nyoe, seuuem that uroe nyoe." Sabe-sabe nyan bak babah. Padahal meunyoe tatu'oh sambong bacut teuk ka seulamat. Sambong kalimat nyan. Umpamanya, memang brat that uroe mi kan, tanyoe tateubiet tajak beulanja, tajak jemput aneuk miet, taduek sabe ngon. Brat that seuuem uroe nyoe, nyan neusambong kalimat nyan. Watée takheun brat that seuuem uroe nyoe, "Ya Allah, brat seuuem uroe nyoe di donya, ya Allah. Kamoe meulindong bak Droeneuh, ya Allah, dari panasnya api neraka." Nyan neusambong. Lôn ulang. Teukeudi seuuem that, lheueh takheun bak gob, atawa sidroe teuk, "Seuuem that uroe nyoe, ya Allah. Di donya brat that seuuem, ya Allah. Kamoe meulindong bak Droeneuh dari panasnya api neraka." Hikmahnya apa? Ketika geutanyoe lam udeb nyoe na leupah suara, na meucét-cét teuntang peukara tauhid, na bahasa-bahasa nyang menghantarkan kita kepada keluar Islam, bahkan hana teubiet dalam Islam, tetapi kita pernah tercatat sebagai ahli neraka. Teuh hana tateupeue nyan. Ada bahasa kita yang memang tertulis bak pintu neraka. Contoh, umi meutuah. Kita menzalimi, menyakiti hati suami. Nyan teungku, tateubiet daripada rumoh, hana talakée idin bak suami. Saboh tapak talingkeue dari pintoe rumoh, hana idin suami. Saboh nan bak pintoe neuraka meutuléh bagi geutanyoe ureueng inong nyang dibolehkan keluar rumah tanpa izin suami, ketika taneuk jak tuntut ilmu yang menyangkut dengan ilmu fardhu ain. Oleh suami tidak punya kuasa untuk geuajarkan istrinya. Namun istri berkewajiban untuk teubiet dari rumoh yang menuntut akan ilmu yang menyangkut dengan fardhu ain. Watée geulakée idin, han geubi idin, nyan jeuet jak teungku. Nyang keuntang nyan tagat. Adapun ilmu itu mengandung sifatnya fardu kifayah, itu tidak boleh. Demikian izin daripada suami. Maka, ketika pernah terjadi, artinya nama kita sudah tercatat bak pintoe neuraka, na'udzubillah. Makanya, lam uroe-uroe nyoe, ketika tarek uroe, nyan bék tuwoe. Ya Allah, seuuem that i donya uroe nyoe. Kamoe meulindong bak Droeneuh, ya Allah, dari panasnya api neraka. Nyan lheueh takheun nyan, Allah neupeurintahkan kepada malaikat Malik Zabaniyah, "Hai Malik, tacikalon siat nan si pulen bin pulen na meutuléh bak pintoe neuraka." Geukalon lé Malik Zabaniyah, "Na, ya Allah, hapus! Sesungguhnya dia semasa udeb lam donya kon ka teumakot kepada seksa Lôn, yaitu neraka. Maka ketahuilah, hai Malik, dengan rasa takutnya itu, maka hapuskan namanya di pintu neraka." Subhanallah. Nyan keumbék ôk teugai ni. Dek nan Allah keu geutanyoe ni. Makanya dalam udeb neuduek neuseumiki, "Ya Allah, ilôn umu ka 50, ya Allah. 50 ka umu, dek na na lôn ibadat. 50 koh 15 masa balek. Berarti 35. Bak 35 nyan teusi seumiki sama-sama mi. Dek na lôn keubah ibadat, ya Allah. Masa 35 thon neubi udeb lôn lam donya ka, dek na nyang ka taibadat, dek na nyang takeubah. Dek na pula sia-sia watée sabe dalam maksiat kepada Allah. Na'udzubillah. Inilah sama-sama kita mengintrospeksi diri. Tidak perlu saling menuding, menuduh, mencaci orang lain, itu tidak perlu. Banyak-banyaklah kita berkaca sejauh mana kita telah melaksanakan ibadah sesuai perintah Allah. Dan sebesar apa kemaksiatan yang pernah kita tinggalkan menurut larangan daripada Allah Subhanahu wa Taala, agar kehidupan kita tidaklah sia-sia. Karena hidup ini hanya sementara, tiba masa, trok ajai Teungku, hana pat geusé. Hana ureuëng nyang jeuet plueng daripada ketentuan ajal daripada Allah Subhanahu wa Taala. Maka banyaklah merenung dan mengingat akan kematian. Dipeugah lé Nabi, ureuëng-ureuëng yang sering mengingat kematian, itu banyak langkahnya kepada arah maksiat, itu tertahan. Karena di taék malam teuingat nyoe singoh beungoh pun na mantong beudôh lôn nyoe. Nyoe meunoe malam mim dua. Maka jih di takalon kehidupan tanyoe uroe nyoe, sang-sang lé hana lé soe teumike teuntang maté nyoe. Bahkan na saudara teuh nyang meuninggai ketika tajak, itu tidak lagi menjadi, peue kheun, saboh, peue kheun nyan, saboh barang peringatan. Hanjeuet lé tah. Jak bak ureuëng maté nyoe ka biasa mantong. Sagoe jih peugah haba, sagoe jih peugah haba. Nyang cukup paloe uroe nyoe mi meutuwah di teungoh-teungoh geutanyoe. Jak bak ureuëng maté keupeue tajak peugah peue laén keunan. Nyoe kôb le keujadian di Aceh. Jak bak ureuëng maté duek meurumpok ureuëng meukat keulontong ngon ureuëng pula capli. Ureuëng meukat keulontong meurumpok ngon ureuëng pula capli. Tanyong lé ureuëng pula capli, "Meunyoe ék tabi lé nyoe?" "Hai tabi uroe nyoe. Sabab ka mulai razia di Medan oleh boh ubi. Boh ubi ka razia, idéh boh keupila inoe, idéh boh ubi. Pungo teubarek pungo." Geukheun lé ureuëng meukat keulontong, geukheun lé ureuëng meukat keulontong, "Capli kiban lawét nyoe?" Iblang. "Na keureuteng ôn, le boh, padum yuem ka sikilo." Nyan haba tajak bak ureuëng maté. Allahu Akbar, ya Allah, ka geupeukeujeut meunoe ka bansa lôn, ya Allah. Padahal jelas ya, kafa bil mauti wa'idzan, ya. Itu kematian dijadikan sebagai pelajaran. Tajak bak gob maté tangieng, ya Allah, seandainya lôn bak uroe nyoe le that mantong amai-amai nyang belum ada persiapan, ya Allah, nyoe teukeudi lôn uroe nyoe. Beumeunang. Hana payah peugah masalah di luwa, Teungku, banyak-banyaklah, apa kheun, mengucap istighfar. Talakée amphon bak Allah, karena nggak ada manusia yang tidak punya dosa. Ci neukalon uroe nyoe jak bak ureuëng maté, Teungku. Bék ilée gob, bék ilée gob, ayah. Umi, bék ilée gob. Neukalon bak rumoh ureuëng maté nyan. Peurumoh kah? Aneuëk kah? Lakoe geumaté, yah maté. Paleng na Teungku nyang na weueh rot ie mata, siuroe atau dua uroe, hana patéh neukoh di jaroe lôn, ci kalon dah. Malam keu lhée, peurumoh-peurumoh khém. Trok tante-tante blah adé, tante, "Kiban nyoe ka khém lom?" Ikheun na ureuëng bi seumangat, memang penting tu. Itu kunjung-mengunjung pada orang sedang mengalami musibah kematian, itu memang dianjurkan oleh Rasulullah. Kenapa? Kita dapat menghibur mereka. Tidaklah hati dan perasaan mereka itu hancur karena kehilangan suaminya, maka trok tanyoe tahibur. Tapi hiburan nyang tabi Teungku nyang masuk akal, nyang tidak peukheun berlawanan dengan syariat. Ureuëng nyoe jak bak ureuëng maté Teungku. Meurumpok tabe-tabe ngon geuklik ya. Lôn awai that kuduek janda, lakoe lôn ka geuwoe bak Allah. Ikheun lé ngon nyang saboh leting. Peta ka teumike, kôb jai mantong ureuëng agam di donya nyoe. Teunang lôn, teunang lôn. Masalah hana ka teupat ka, kutupat ikée. Meunyoe han ka teumé lé kah, ka jeuet kée ureuëng. Han ka teumé lakoe droe, lakoe gob ka raba. Nyan adalah ileumé. Ileumé sangkilat. Bék meunan ureuëng silôn. Tanyoe taingat ureuëng nyang sedang mengalami kematian itu bagaimana dia di alam barzakh. Nyoe keunyoe nyang lôn ajak keupada geutanyoe bersama. Ho ka Teungku ureuëng hayeue-hayeue awai, ho gobnyan. Fir'aun nyang cukup hayeue jameun, pat jih jinoe. Karun meulimpah ruah harta, pat jih jinoe. Soe lom, Haman. Soe lom, Namrud. Kemana mereka pada hari ini, Teungku? Hebat sekali. Pamor ataupun titel pangkat kita itu hebat, tetapi sebatas mana? Ingat, tidak lebih daripada sebatas umur dan kesempatan yang diberikan Allah Subhanahu wa Taala. Maka ketika kita mengingat, "Ya Allah, umu hana lôn tudum padum neubi keu lôn, ya Allah," maka ingatlah, malam ni malam watée teuneuk éh, cok Quran liat, cok. Beutateupeue lé geutanyoe dan kita sadari ya, Al-Quran tiep malam jimoe meutuah. Hana lé karakter Aceh lagée jameun, pakon meunoe ka ya Allah. Semakin diberikan kecanggihan teknologi. Apakah dari segi komunikasi kan, internet dan lain sebagainya, ka meutamah lalée geutanyoe. Al-Quran iduek keudroe rumoh. Meutuah, sabe jimoe jimeungadu bak Allah. Ya Allah, neukalon hamba Droeneuh. Kalam Droeneuh hana soe baca lé. Seudeh. Eunteuk tawoe talab tasampôh beugleh. Sikureueng-kureueng mi, sikureueng-kureueng untuk dapat memanggil kembali hati kita supaya ada keterkaitan, tertaut kepada Al-Quran, maka kita coba lagi. Tueng ie seumayang, tawoe nyoe sigohlom taék tatueng ie seumayang mi, bék langsung alif lam mim. Ya kan? Mulai ilée, tapi beu Al-Quran. Buka ilée Quran, meusti tanyoe bék treb-treb, karena kan canggung, namanya sudah lama tidak terlihat kan. Ha, ka treb hana tamat. Jadi merasa canggung. Ban tabuka Quran, neupeunyum, "Ya Allah, treb that, ya Allah, ka hana lôn sentuh kalam Droeneuh." Talop ju bak Qul a'udzu birabbil falaq atau Al-Ikhlas. Neumeulakée bak Allah, "Ya Allah, neuikat kembali hati kamoe dengan ayat suci Al-Quran." Takheun, tapreh Ramadan, nyang na, na cit. Nyang hana, walau lam Ramadan, Teungku. Kiban cara jiôh that tanyoe ngon Al-Quran itu pedoman. Huwa kalam Allah, hudan linnas, hudan lil mu'minin, wa hudan lil muttaqin. Itulah Al-Quran. Pi ureuëng nyoe ka canggih, ka canggih na. Beuet bak kubu hana lé pakai Quran. Mé HP. Jak bak ureuëng meuninggai. Duek i sampéng ureuëng meuninggai. Pudeb HP. Quran, Quran bak HP mantong ka canggih. Cuman hanjeuet Teungku, jeuet. Tapi bukan di sinan pegangan kita. Pegangan kita tetap pada Al-Quran. Oh, watée bak lam moto umpamanya atau dalam kendaraan, takalon, itu tidak salah. Kan kita tempatkan sesuatu itu pada tempatnya. Nyoe beuet bak kubu uroe nyoe hana lé makée Quran, HP glong. Lé seupôt peraturan, ha, beupui droe. Teungoh-teungoh malam, beuet na mupeuen teuk. Nyang sidroe teungoh kheun, nyang sidroe teuk ngon teungoh lop TikTok nyang bak kubu, bak gob maté TikTok. Nyang keudum ka canggih, nyoe taubah, taubah. Sedikit demi sedikit kita ubah kepada dasar kembalinya Islam itu bagaimana di Aceh, bagaimana yang sebenar karakter Islam Aceh itu bagaimana. Kita kembalikanlah perlahan, umi meutuah, ayah berbahagia, karena sudah jauh. Jiôh that geutanyoe ka taplueng nyoe daripada peradaban Islam yang sebenarnya, nyoe kon lagée nyoe. Canggih adak dum ék canggih jeuet, tapi karakter Aceh itu bagaimana, itulah kita kembalikan dan kita pertahankan. Mudah-mudahan ureuëng siang dua yang berbahagia, dengan banyaknya kita mengingat kematian, sadarlah kita bahwa jauh langkah kita telah melangkah pada yang bukan ada manfaat ke negeri akhirat. Langkah jeuet barangkaban jiôh, tapi coba perhatikan, adakah langkah geutanyoe nyoe mendatangkan manfaat untuk negeri akhirat? Oh, kalau tidak, hentikan. Mita jalan lain. Semoga kita selalu dalam lindung dan rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah. Salam assalam sama-sama geutanyoe alamatkan dalam pangkuan kemuliaan seorang anak manusia yang sabe-sabe mendapatkan perlindungan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Allah memberikan titel kepercayaan, gaséh sayang Allah, dan kemuliaan baik dunia maupun akhirat kepada seorang anak manusia, aneuk yatim. Aneuk yatim nyang geutanyoe tarayakan nyoe teungoh tamong buleuen Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Teungoh geutanyoe rayakan. Inilah kita mengenang aneuk yatim yang mendapat kemuliaan. Ureuëng syik lôn. Takalon mi mantong lam kandungan sudah menjadi yatim beliau. Ayah neucok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala. Lahé keunoe alam donya. Hana treb teungoh seunang-seunang, mendapat kasih sayang dari seorang ibu. Pun ibunya dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mantong ubeut. Berpindah hak asuh kepada sang kakek. Teungoh mangat-mangat geumaséh ngon kakek, sayang that. Tiba-tiba kakeknya pun dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Berpindah lom hak asuh kepada seorang paman, yaitu Abu Talib. Teungoh seunang-seunang siat ngon Abu Talib. Abu Talib dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Teungoh seunang siat dengan istri tercintanya. Istri tercintanya pun dipanggil oleh Allah. Ini artinya apa? Segala bentuk kasih sayang manusia yang meliputi kepada yang mulia kekasih Allah, ini dibatasi oleh Allah. Hanjeuet brat that. Nabi hana sayang kepada Allah, hana sayang kepada Nabi? Tidak. Justru karena Allah sayanglah, makanya tanyoe hana tateupeue bahwa nanti kita mau jadi apa. Allah Subhanahu wa Taala nyan dalam ileumèe Allah ka meuteuntèe nyoe keu geunaséh lôn. Nyoe eunteuk nyang menjadi penutup bagi sekalian nabi. Maka hanjeuet cengeng, hanjeuet treb that merasakan kasih sayang manusia, itu tidak boleh, bah menurut Allah. Maka Umi, Allah sendiri yang akan mendidik kekasihnya menjadi kepribadian yang kekal, yang tahan daripada segala macam fitnah, segala macam ujian nantinya beliau tegar. Makanya nanti kepribadian beliau itu dilatih dan dididik langsung oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kon hana sayang Allah. Neukalon mi kiban keumuliaan. Dari sigohlom lahé mi ka deuh keumuliaan. Sigohlom lahé sampai lam kandungan, sampai keu watèe lahé, bak uroe 12, bak 12 uroe buleuen Rabiul Awal, geumpar goncang bumoe mi. Ka'bah geumpa. Bina patong beurhala reubah keudroe. Ini menandakan kedatangan daripada kebenarannya Allah. Lahé kebenaran daripada Allah, wa qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Ketika kebenaran itu telah tampil, hadir nunggu, insya Allah segala bentuk kemungkaran akan hancur binasa. Inilah kelahiran beliau, Habibina wa Syafi'ina wa Dhukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jangan pernah kita lupakan, tanyoe selaku hamba Allah, selaku umat daripada Rasulullah, apalagi kita gemar berselawat, tasambot kedatangan uroe lahé Nabi, kita mengorbankan baik itu harta, baik itu uang, baik pikiran, tenaga, semua kita korbankan. Karena apa? Karena rasa cinta yang begitu tulus dalam hati umatnya. Kita semua paham bahwa nanti di yaumil qiyamah hana meusidroe aneuk manusia teungku yang tidak membutuhkan uluran tangan atau bantuan syafaat daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kemuliaan beliau teungku? Hantom geubalah, ureuëng yang menyakiti beliau tidak pernah dibalas. Inilah makna, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Rasulullah itu diutus untuk menyempurnakan kembali akhlak manusia-manusia yang sudah dipengaruhi oleh lembah-lembah kejahilan, jahé, hukum yang na bak masa jahiliyah itu tidak condong kepada orang miskin. Teukalon sang masa-masa jinoe teungku karap ibalek jahiliyah keunoe bak geutanyoe. Hai tem teungku. Siapa yang menjadi penguasa, itulah mereka-mereka yang mempunyai uang, yang kuat, yang punya tenaga, itu mereka yang mempunyai kekuasaan. Mereka boleh berbuat apa saja, dumpeue jih. Inong gob jeuet icok awaknyan, aneuk gob soe nyang galak jeuet cok ju barangkali teungku. Bahkan ureuëng inong dijadikan alat pemuas nafsu oleh mereka. Hana teumakot gob. Kenapa? Karena kekuasaan ada di tangan mereka. Nyoe keuh nyoe, nyoe kelompok-kelompok jahiliyah nyoe teungku, satu persatu dibersihkan kembali oleh Nabi yang mulia. Diangkat mereka dari lembah-lembah jahé. Lalu Rasulullah mentauhidkan kembali mereka bertauhid di jalan Allah Subhanahu wa Taala, mentauhidkan Allah, mengesakan Allah semata, maka diberikan pengajaran-pengajaran oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummi, maka geutanyoe manusia seingat kepada Nabi tameuseulaweuet tabi. Asai teuingat keu Nabi tameuseulaweuet tabi. Seulaweuet le that model. Sineugét-neugét seulaweuet, seulaweuet Ibrahimiyah, atau seulaweuet nyang geutanyoe baca bak tahiyat lam seumayang. Nyang sineugét-neugét seulaweuet meutuah. Óh lheueh nyan laén bak nyan teungku, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, atau wa barik wa sallim. Nyan tabaca meutuah. Maka malam nyoe sigohlom jiôh that geutanyoe beurangkat, geutanyoe bincang tentang berbagai hal. Marilah di awal pertemuan, perkataan mulia geutanyoe mi, sama-samalah geutanyoe lantunkan, geutanyoe bacakan, senandungkan akan salawat kepada Nabi kita yang mulia. Tameuseulaweuet tiga teupeu jeuet. صلى عليك الله يا عدناني، يا مصطفى يا صفوة الرحمن. الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام الطيب الأردان. قد ساد في المهد على غلمان، أعده بالبيت ذي الأركان. Sidroe lôn kheun utang nyoe. Ha? Kadang baju akai kon. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Neupeugah lé Nabi mi, soe nyang paleng le meuseulaweuet keu lôn lam donya, nyan nyang paleng toe ngon lôn di akhirat. Makanya jangan buang-buang kesempatan di mana saja. Peue teungoh taneuk éh nyang leubeh aula taneuk éh malam. Ha? Taneuk éh malam tabaca seulaweuet keu Nabi. Padum goe teungku? Meunyoe ék mi, meunyoe ék 10 goe. Meunyoe ék. Ma meunyoe han ék, duduk nyang ék. Yang pokok selawat itu dibaca. Karena selawat nyan meutuah, faedah yang pertama itu diberikan keampunan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geupeumeu'ah, geupeuampon desya yang pernah takeureuja, itu dimaafkan dengan berselawat kepada Nabi. Nyang kemuliaan. Sigoe tameuseulaweuet keu Nabi, 10 goe Allah balah keupada geutanyoe. Itu hikmah. Makanya memperingati uroe lahé Nabi, ingat untuk tameuseulaweuet. Nyoe nyang gura di Aceh peue dan maulid geutem. Sie manok geutem, bloe sie leumo, muloh, surée, boh iték masén, udeueng, dumpeue tatem. Nyang aneh seumayang hana. Kiban tapeugét maulid hana seumayang. Mai peugah lé gob man teungku, rugoe tapeugét maulid hana seumayang, hana rugoe. Hana rugoe. Tapi sembahyang itu kita tingkatkan supaya terikat. Kegiatan kita mencintai Nabi terikatlah dengan tonggak ibadah. Itulah ibadah salat. Sembahyang. Walaupun neukalon uroe nyoe mi kan, baik kalian boleh dicek, jeuet dicek. Meunyoe bit cit hana patéh kan? Singoh seumayang Maghrib jeuet, seumayang Isya jeuet. Neutés. Neucok kamera saboh, neucok honda neujak raun rata masjid, rata meunasah. Cit neukamera tiga nyoe lôn peugah bukon. Meunyoe na ureuëng lam meunasah, lam masjid, tujoh droe dulu. Tujoh. Bunoe lôn seumayang Maghrib inan likot bunoe. Na masjid saboh, meunyoe dari sinoe blah bunoe nyoe. Di likot jih. Han teupeue gampông. Lôn piôh inan nyoe. Lôn kalon, ya Allah. Tujoh droe, tujoh droe roh jamé-jamé inan. Mampan teupeue teungku jamé, na lôn eu moto inan. Ha mungken ureuëng gampông jak seumayang ngon moto, ha mungken. Jamé paléng, karena binéh jalan kan tamong jamé. Berarti tujoh droe jamaah kana jamé dua droe. Limong droe. Meuseujid ubé raya, ubé raya meuseujid nyoe. Pakon watée seumayang ka gadôh ureuëng, nyoe nyang peureulée tatingkatkan. Maulid tatem goe peugét. Dumpeue tatem dayong. Ke acara keagamaan semuanya kita mau. Kenapa salat ini terdapat kemunduran? Dalam udeb tanyoe mi, meunyoe ibadah ka isurot, nyan neuwanti-wanti ju. Meunyoe sembayang ka mulai disurot, nyan neuwanti. Cepat atau lambat, anggota kita bisa diarahkan kepada jalan maksiat. Nauzubillah. Karena iji mi, "Wala talbisul haqqa bil batil." Tidaklah, dan jangan engkau campur adukan. Maknanya bagaimana? Meunyoe teuga taibadat, maksiat akan tinggai. Meunyoe teuga tamaksiat, ibadat akan tinggai. Meunyoe ka leumoh dalam ibadat, akan teuga dalam kemaksiatan. Nyang meunan jih perbandingan. Enteuk teunuwoe mi, neupeugah perbandingan tiga, neupeugah. Neucok aqua glah, neucok aqua glah atau glah kuneng nyan, glah bak pesta nyan, glah nyang warna putéh neucok. Enteuk neupeugah keudroe nyoe, kalian neupertimbangkan. Neucok glah nyan, neuboh ie putéh lé phon, neuboh ie putéh. Óh lheueh nyan neucok teuk ie kupi saboh glok, neuplè mi. Nyang putéh jeuet keu itam. Seubaliknya, tacok ie kupi saboh glah nyan beupeunoh. Ie kupi. Cok teuk ie putéh, plè keunan nunggu. Akan berubah. Itam nyoe akan dibersihkan dan jeuet keu ie putéh. Demikianlah hati dan kehidupan kita. Ketika condongnya kita kepada jalan maksiat, maka jangan heran kita dengan sendirinya akan bermalas-malasan untuk ibadah. Untuk seumayang ka mulai deungoe. Apalagi na pengajian-pengajian di meunasah nyan ka mulai bron. Pakon? Karena leubeh toe keu maksiat. Ya Allah, pakon ibadat lôn tamah jiôh, ya Allah. Neujaweueb keudroe niju. Jaweueb keudroe. Karena maksiat leubeh tapeutoe, maka ibadat seumaken jiôh. Dekatkan diri kita dengan ibadah, dengan sendirinya kemaksiatan pun akan menjauh. Nyoe keumeunong putaran dalam donya. Brat galak takheun ibadat, gadôh kemaksiatan. Toe ngon maksiat, ibadat pun han item. Tuboh nyoe han item, meutamon dua hal. Ada kalanya, maaf, maaf ya. Ada kalanya bak sidroe teungku sekalipun. Donya pih geurabai gobnyan. Akhirat dikabut teungku. Ketika gobnyan brat that geulet donya, itanyong lé gob. Droeneuh teungku donya na akhirat na, kiban cara? Donya pih gét that neumeulintuh inan. Ketika geujaweueb lé teungku, maaf ya, oknum lah siapalah kan, meusti kon mandum kan. Donya pih geulet habéh. Geupeurunoe agama, geupeurunoe cit keu geutanyoe mi, tapi donya geumintu teungku. Geumuabéh geulet donya. Geukheun lé gobnyan peue? Ilôn lôn ba seujalan. Lôn ba seujalan. Akhirat dub nan, donya pih dub nan. Santeut. Dalam kitab Ihya neupeugah itu pendusta, bohong. Karena akhirat ngon donya geuibarat inan lam kitab. Ibarat ureuëng meukawen dua boh peurumoh. Kiban taneuk ba tiga bak khauri teungku, meunyoe kai muprang inan prang Irak-Iran. Teutap prang. Hai tem santeut meunoe teungku. Umpamanya na pesta ideh tamé peurumoh pertama, tamé peurumoh kedua saboh moto, lam moto kai meuklok. Hai tem. Makanya jitoe nyang teuga, teuga keu donya jiôh ngon akhirat. Teuga ngon akhirat, donya nyoe Teungku meutuah, ilét geutanyoe, sedangkan kita tidak membutuhkan dunia. Maka sesuatu yang kita sandarkan dengan hawa nafsu, itulah keinginan. Maka banyak manusia yang menghadapi kepada celaka, nauzubillah. Ketika kita meninggalkan kemewahan dan kemegahan, kemewahan dan kemegahan itulah yang mencari kita di mana pun posisi kita. Beulam teungeut. Ini kalon ulama-ulama di Aceh tu. Saya kalon hawa tu. Hana jak mita jak lét keunoe keunoe hana seubeut. Jak lé eunteuk ureueng, "Abu, meudoa kamoe, Abu, jok seudeukah bacut." Ka hana gaya lakée, ka hana ituléh bak pintoe inan. Setiap tamu, di saat kembali, jangan lupa bersedekah. Hana, hana. Bahkan hana siang meutamon inan, lôn kalon perihal lôn jak-jak bak ulama lôn kalon. Kok jai-jai ureueng meuseudeukah, tena aneuk miet neucok neujok keu aneuk miet nyoe. Karena hana geumintu inan. Inilah pelajaran buat kita bersama. Mencintai Rasulullah di mana pun posisi kita. Ingatlah, dengan banyak berselawat, hati ini akan lemah. Demikian tasantuni aneuk yatim. Sedikit kita memberikan saran, ya. Malam nyoe hana jadeh santuni yatim, malam singoh. Malam singoh, soe barangkasoe nyang menyantuni, siapa pun, ya, geuyue gusuk ulée aneuk yatim. Nyoe le that lôn kalon nyang salah cara peubuet. Gusuk ulée aneuk yatim kon dari keue u likot. Peue cit tapuliek kitab sabe-sabe, lam kitab hana meutuléh kiban tagusuk ulée aneuk yatim meunan. Kon kiban cit Teungku, dari likot u keue. Ka hana tangieng nyan. Paléng-paléng ngon wék-wék di luwa gazaon. Asai ka lheueh ka jeuet. Kon na aturan jih. Karena menyantuni anak yatim itu hikmahnya, yang pertama hati menjadi lemah. Leumoh até, até meunyoe ka leumoh Teungku le ié lam jiwa, ié. Ié nyan akan jiteubiet dikala geutanyoe menangis, menyesal, takut kepada Allah, dia akan mengeluarkan, keluar dari air mata, dari mata. Jeuet keu ié mata. Maka jeuet taklik Teungku. Na ikheun nibak meunoe. Ilôn Teungku kan na kumeudoa malam. Ka hék kuklik-klik hai teubiet-teubiet mata, kiban cara? Hai berarti mata ka tho lah. Jadi untuk kita mengisi ulang air mata, banyaklah menyantuni aneuk yatim. Lhée goe mi, ayah, lhée goe tagusuk ulée aneuk yatim dari likot u keue jih. Tiga, dua, lhée. Mat 12 jaroe geutanyoe nyang meunan meuh, com. Hirup ngon idong. Beutron gaséh sayang keunan lam jiwa aneuk yatim nyan. Nyang meunan jih. Maka jih watée taneuk santuni aneuk yatim, ta ureueng nyang beutôi-beutôi hi ureueng tu. Geutaya deuh nyang model. Ka tatipak gata nyan lam krueng. Ka hana muphom kupeugah ék keunan. Meunyoe dari keue u likot Teungku, adak lam kitab Johar deuh jeuet neukalon Teungku. Meunyoe dari keue u likot, nyan geuyue gusuk ulée aneuk miet fakir atau aneuk miet miskin. Maka tagusuk dari keue u likot. Nyang meunan jih hikmah droe. Oh, dia memang geuyue sayang, geuyue sayang Teungku. Kon sekedar tak geusok-geusok keunan kon. Baik, dia biasa na takeureuling ma lagak that ma nyang han peuleueh-peuleueh lé aneuk manyak nyan. Ngieng lom teuh mai dah geusok tapi sampai botak aneuk miet geusok. Pak jeuet keu buet nyan. Baik, mai goe sineuk reunoe, sineuk keuneurot. Anjing meunan, nyoe ka tapeubuet-peubuet beutôi meutuah. Adapun masalah kita nyoe geupiléh nyoe. Nyan watée bunoe neuék droe neuék ayah, bapak geusiap jih kan? Watée neukheun lagée nyan ilôn kukalon respon bak ureueng inong. Ikheun lé ayah bunoe, "Nyoe droeneuh teutalakée kakak hana jok." Nyan keuh nyan keunan nyoe. Anteuk tatanyong, pajan droeneuh meuninggai suami, ilôn 2009. 2009 atau 2012 geupeubagah bacut. Na ureueng nyang cukup aneh peue droeneuh. Geujak bak geuchik, "Aneuk lôn hana neubi bak geuchik." Mai droeneuh ka mantong lakoe neuh. Singoh sang meuninggai. Kiban lah peurumoh. Teunyang meukiban cara droeneuh peugah singoh meuninggai lakoe. Hai boleh keu lakoe nyan beureusi. Keutik malam kung doa, "Ya Allah, pajan neucok lakoe, keu pajan cok." Maka jih tengok lakoe-lakoe nyang ka jeuet anti-anti lah. Sigoe-goe neulum ureueng inong teuka seumayang, doa peue baca. Hana até teuka ureueng inong lawét nyan, beutôi bèk tu. Lalu ureueng inong teuka seumayang ka geuklik. Ya, cakap ureueng inong tanyoe teungoh seumayang iklik, nyan pat neupreh doa, neupreh doa. Neulum. Kadang-kadang ka meudoa-doa peue, "Ya Allah, hana lakoe-lakoe laén gantong lakoe nyan, ya Allah. Adak tuka tamah pih jeuet cit, ya Allah. Meunyoe han teumé lakoe ngon Honda Nmax pih jeuet neutuka udeb." Ka hana can lé nyoe, ya. Nyang meuta-udeb hana can lé meunyoe nyan doa ureueng inong. Ureueng siang dua yang berbahagia, meunyoe memang peraturan ka meunan, kita ikuti peraturan. Karena na gampông-gampông geucok umu balek, na nyang tingkat itamong kelas 1 SMP, kelas 2 SMP, hana meuteumé lé. Itu kebijakan. Dan kita taikut, itu kan kebersamaan. Ya, bèk nanti ka tapeugah condong nyang geudong keunoe rot, itu tidak. Pulang ka lheueh geubri haba tu. Ka lheueh geubri haba nyoe yang berarti mulai dari tahun kelahiran 2000 sekian keunoe hana meuteumé lé. Ka keuh hana. Nyan meunan, meunan laju. Jadi hana terjadi keretakan geutanyoe antara geutanyoe dengan perangkat-perangkat desa. Ya, bacut saran. Demikian lam Ramadan. Penting that, Teungku, santuni aneuk yatim penting that. Karena itu merupakan kegiatan sunnah ketika kita membuat semacam peukheun peringatan uroe lahé Nabi. Jadi yang disunahkan hinan ialah yang pertama ilée, menyantuni anak yatim. Alhamdulillah, ka na nyoe. Walaupun kon malam nyoe. Yang kedua dalam perayaan Maulid Nabi, memberi makan yatim dan fakir miskin. Nyan bèk tuwoe-tuwoe. Peugöt maulid barang gata jeuet peugöt, Teungku. Apakah di meunasah, di masjid, di dayah, balai pengajian, di mana saja buat. Tapi jangan menyalahi dari aturan dan ketentuan yang na lam syariat. Itanyoe peugöt maulid, Teungku, watèe tabentuk panitia, panitia. Hai, na cit tempat-tempat peugah meunoe, Teungku, kan. Peue jeuet keu panitia, gobnyan meuseumbayang tan. Seubeuna jih Teungku hana meukayét keunan, hana meukayét, ya. Masalah gobnyan hana geuseumbayang jeuet keu panitia. Kadang-kadang ngon jeuet keu panitia, teungoh ka geuseumbayang. Nyang meunan, ureueng jahé Teungku taba lé geutanyoe. Taba bak teumpat-teumpat agama Teungku, tapeuturi, tapeuseuréng, beukayém geumaén-maén supaya terbiasa. Lagèe tapeugah bunoe, ketika dia kita dekatkan dengan hal-hal ibadah, sementara yang kemaksiatan Teungku akan dijauhi, bacut, bacut, bacut. Dan yang penting that, Teungku, yang penting that. Neupeugöt khanduri maulid, neubi makanan, neubi phôn Teungku keu soe, keu aneuk yatim meutuwah nyan. Makanan ka abéh neujak intat u meunasah. Bèk lé neupeusilahkan jamé. Peucit aneuk yatim ilèe. Takontrol tu. Duek aneuk yatim mandum, tasaksikan. Kita berselawat, bi bu aneuk manyak meutuwah nyan. Tageusuk lé bak ulèe pajoh meutuwah, pajoh, pajoh, beuleu, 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 pajoh nyan. Ubé troh. Ladôm aneuk yatim mi, watèe pajoh cit neupeuratikan lé gob. Iman lé, ngieng lé teuh ureueng. Tatanyong, tanyong, pakon nyan hana kapajoh? Lôn teuingat keu mak. Aweuh tanyong nyan. Nyak pajoh ju nyak, pajoh ju. Keu mak ka lheueh kamoe keubah. Eunteuk lheueh neupajoh droeneuh, puwoe keu mak ai pai. Keu adik, puwoe jai cai pai. Teunang mantong khauri memang kawak droe. Bumeunan. Nyoe bak geutanyoe pane droeneuh. Asai ka pesta nyan peue peugöt khanduri maulid nyan. Ka uroe raya nyoe nyan. Droeneuh na meuturi ngon peujabat meudua droe, undang peujabat. Na awak-awak rayeuk-rayeuk, awaknyan tabi bu phôn Teungku lagèe taböh khauri. Keupeue bak awaknyan tadi, ladôm tanyoe hana moh cangklak Teungku. Meuteu'oh lôn lah. Lôn meuturi ngon awaknyan jameun tim ses. Nyan teuh mulod inoe. Peue mulod tanyoe nyoe? Mulod masyarakat. Man peujabat Teungku hanjeuet tabi. Jeuet. Eunteuk sigoe ngon rah pingan bi. Bèk mumang nam papa peuduek. Watèe itamong na istilah VIP. Nyan inan iteumike keu nyan. Bangai trok ujong nyan. Hana VIP dalam maulid Teungku. Peugöt Perancis inan, mau pejabat ka, mau sekda ka, siapa saja, pajoh sama inan. Ka pajoh, ka pajoh, han kajak lé asèe di. Nyoe teuka trok awak raya, Teungku, teumpat spesialis. Boh iték masen na, boh-boh ceurapée na inan. Hanjeuet nyan, dahsyat nyoe nyan. Yang dispesialkan itu bukan kepada lingkup pejabat, tapi kepada aneuk yatim dan fakir miskin. Nyang keunan geuyue. Pi bèk salah-salah kaprah. Bèk na peugah-peugah teumpat, oh, nyoe khusus kepada po A, ini kepada po B. Sama ratakan. Karena yang membuat perbedaan dalam pandangan Allah ialah iman dan takwa mereka. Iman ngon takwa tu. Ini kita sedang menjalani sunnahnya Rasulullah. Beubeutôi takeurija. Alèh nyang jeuet keu panitia, nyang jeuet keu panitia maulid kan, nyan neupeurati dulu, neupeurati dulu. Tanyoe jeuet keu panitia maulid dulu, awai teubungkôh idéh. Puwoe rumoh panitia ladôm. Nyoe, maka jih neupeurati ju, pat poh padum abéh dikir maulid, 11.30. Poh 11 ka meulai trok undangan jak pajoh khauri, nyan neupeurati na. Peulom lam meulasah na tasie leumo saboh. Trok bak beulangong neupeuriksa. Hana rhah batée trok bak pancuri maulid na ureueng nyoe nan dipeurah. Model sukut inan pajoh lam beulidi BO, telepon aneuk keunoe kajak keunoe, keunoe rara binéh bak pisang nyoe keupeudong kapuwoe keuma keuladôm. Pancuri nyan. Nyang hana seunang di tamrok. Maka jih watée trok ureueng nyoe. Kabeh nyoe lakée meu'ah nyoe, kabeh khauri. Na khauri mulod abéh. Hana nyoe nyang keu meulasah-meulasah nyan, teumpat-teumpat nyang awai abéh khauri, nyang harap até kée, nyan peulara pancuri nyan. Teutap, teutap. Iban cara poh 10 abéh khauri lé, sanguot. Aneh. Nyan tanda panitia model nyan nyoe memang keturunan pancuri, hana pakai lé. Ukeue bèk lé neuboh. Bak gob leubeh khauri, pakon bak tanyoe khauri mulod sabé-sabé abéh poh 9, poh 10 ka abéh khauri. Hôi jak tu. Nah, nyang model tu, lheueh tabeuntuk keu panitia, tayue mita leumo bak panitia. Bak panitia tayue mita leumo. Ijak ju bak ureueng meukat leumo nyan. Peuduek leumo, Pak. Nyang model nyoe 12 juta 500. Man na kureueng 12. Tanyong sabé-sabé keulompok pancuri. Man jeuet ubena leumo. Padum peugah? 12 teungoh. Mah na lakée kureueng. Peugah 12 ka ibi. 12. Padum tapeugah bak bon, tapeugah 13. 15 tapeugah. Hai na hai. Meunyoe hana, hana teuh peugah model nyoe Teungku. Kiban cara taneuk peugah meunyoe hana? Peugah jih 15 juta. Padum itu biasa, itu biasa untuk 90 kilo. 15 juta yue leumo, oh, ka jeuet meunan. Peugot. Puwoe duek. Panyang bak tacék-cék keu lewat nyoe, paih mita leumo lewat nyan. Idéh. Kan pandai leumo nyoe. Keunan tabi lôn peugah nyoe kan. Trok bak leumo kurban itu jeuet pajoh. Meunyoe pancuri mah hana ikot teumpat jih. Peue meuceurapée droeneuh bui pajoh. Nyang meunyoe pancuri. Hati-hati that, Bu, hati-hati that. Meunyoe memang taneuk peugah ikhlas karena Rasulullah, mencintai Rasulullah, kita ingat kepada beliau, kita ingin mengorbankan. Bèk atra panitia, bèk atra masyarakat tauet. Peuteubiet péng lam ké. Padum leumo, Pak? 12 juta teungoh. Na kureueng, nyan hana pat kureueng lé, memang 12 teungoh. Padum anggaran nyoe lam gampông? 11 teungoh nyoe. Padum hanté? Sijuta deuh hanté. Empat na bak droe ka teuma keudeh. Nyang penting beujadeh leumo, sayang masyarakat. Nyoe lôn keuneuk seudeukah keu Maulid Nabi. Kutengok bak droe nam teumé ureueng meunan. Tapreh tayue sangkakala deuh na ureueng nyan. Dari tanyoe peuteubiet untuk memakmurkan dan peugöt beumeriah kali nyoe Teungku. Meunyoe neukalon bak gob, Teungku, bak gob. Bak gob, pat Teungku bak gob? Hai bak gob. Nyang pasti kon bak geutanyoe. Tapi di Aceh. Meunyoe Pidie, Teungku kan, meunyoe Pidie. Nyan jihias jalan mantong 40 juta. Meunyoe di Aceh Barat nyang daerah Meugoe, Tutuet dan Leuhan dan lain, sampai trok u Aceh Barat Meulaboh, nyan leubeh lom Teungku. Makanan, makanan. Awaknyan meulapéh-lapéh, hidang meulapéh. Ngon becak iba Teungku. Nyan hana peue taneuk peugah, Teungku nyoe jai that khanduri. Hana meuteumé deungoe Teungku. Ukuran saboh rumoh, saboh rumoh, ya intat u meunasah. Kan na teumpat meuteumé lam meunasah nyoe, nyoe ata saboh rumoh. Khauri saboh rumoh Teungku. Lôn nyang hai lôn seumiké cit baluwoe idéh nyoe, maka di situ peugah. Tiep-tiep rumoh Teungku wajéb, wajéb. Manok 20 boh, iték 25 boh, eungkôt 15 kilo, udeueng 20 kilo. Oh, hana patéh, neujak daerah Aceh Barat. Meunyoe makanan ulak idéh. Bak meunasah nyoe Teungku jigantung, ié peue nyoe ikheun nyan. Susu beruang. Susu beruang nyang jajanan aneuk miet igantung mandum. Meriah la ilaha illallah. Watée diundang gob, diundang gob. Nyoe jeuet keu pelajaran. Sesuatu yang baik di kabupaten orang, ketika kita lihat ini bisa, jadikanlah bak geutanyoe teungku bersama mandum taseurentak lagée nyan. Nyan undangan, Teungku, undangan. Makanya hana sewa dikir maulid bak gob. Jak sewa nyoe awak dayah pulen dikir kon. Tiep-tiep gampông wajéb meurunoe dikir maulid. Nyan bak gob. Maka meunyoe taundang padum boh gampông nyan, gampông ka jak minta amphon keunoe, kon, peue cit nyang meudikir. Ya ka aneh kan? Ijak gampông gob, tujoh boh gampông taundang keunoe Teungku kan, ban tujoh boh gampông icok teumpat. Inoe saboh gampông, saboh gampông, saboh gampông, meutumpôk-tumpôk ju meunan. Ka, idikir Teungku. Meuputa-puta ulée. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Salli wa sallim. Oh, leungoe, leungoe gampông gob, leungoe. Gampông tanyoe na sidikir keu dak awak dayah meuteumpeut droe ka jeuet. Bèk lé tarugoe. Keu nyang ikut mikir, teuyak awak dikir, peuet droe, eumpeuen le gadoh, ho ya. Nyang tasot lom. Nyang ubah, ata-ata nyang memang hai tem ngon agama nyoe hana cenderung, watée kalon lé gob malée teuh. Apalagi kan sekarang semuanya serba media. Nyoe teutrok keunan meurupah makanan, media nunggu ikit, ieu lé gob, nyan maulid. Jeuet keu teumah, hana göt. Maka sesuatu yang hai tem itu tidak baik, maka kita tinggalkan. Buatlah sedikit perubahan supaya sedikit lebih maju. Walaupun jikalon bak media sosial, mantap that maulid. Kadang ngieng-ngieng ai lewat-lewat nyan, bak media nyan. Dikir anggô tu, meuputa-puta ulée, meuputa-puta. Nyan laén-laén gampông. Dan kita buat persiapan, enteuk maulid sideh gampông tanyoe undang, trok keudeh tak mau, tak dikir tu. Maka konsep pertama ureuëng geujak bak undangan maulid, kon eumpeuen, peue cit, jak dikir keunan. Lheueh dikir Teungku, barô beudôh sama-sama meuseulaweuet ilée keu Nabi, barô duek, barô pajoh makanan. Nyang neukalon bak pajoh makanan. Malam kon dipeugah pengumuman bak meunasah tanyoe, meunasah tanyoe pengumuman na undangan. Pengumuman kepada masyarakat kamoe, singoh bèk tuwoe tanyoe na undangan maulid bak gampông nyang blaih nan lah, hana kuteupeu nan. Nyan pengumuman troh bak rumoh tanyoe deuh tadeungoe mandum. Bak saboh rumoh Teungku ikheun lé lakoe geuh nyan peue bak peurumoh. Singoh hana payah péng beulanja. Tanyong lé peurumoh pakon, na maulid. Mang peue urusan ma maulid gob droeneuh. Tanyoe tabeulanja tagun keu aneuk teuh. Hana payah, ngat hemat biôh. Singoh kupuwoe ata idéh mantong. Mulai teuk poh 11 jak tanyoe ramé-ramé kumpul. Ureuëng laén kantong iba, gobnyan pang. Ék jeuet keu ureuëng. Kok jai peugah. Watée kai mulai deungoe, kai mulai ka jeuet, "Pak, silakan, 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 silakan." Watée geubuka hidang, hana meutateumeue pajoh ka geuraba lam pang meunurot batong. Nyan singoh bèk neuba lé ureuëng-ureuëng meunan nyoe. Meunyoe geujak sit peugah ju hai apa, neupeugah khauri rumoh droeneuh. Bèk atra gob mandum neuakui. Peugah perubahan ureuëng sie lôn, tiep-tiep thon ka keujadian nyoe. Tapi kalau nyoe malée teuh. Ureuëng sie nyang berbahagia, maka sabe-sabe tameulakée bak Allah dengan berkat geutanyoe tameuseulaweuet keu Nabi, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana, curahkanlah segala bentuk nikmat dan rahmat-Mu serta kasih sayang-Mu kepada Nabi yang kami cintai, kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga Engkau curahkan kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Demikian kepada para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama yang muktabar, ulama-ulama akhir zaman atau ulama uzzaman nyang mantong na bak akhé zaman lagée nyoe rupa, mantong Allah sisakan ulama pada nyoe. Neukalon mi satu persatu ulama ka mulai dipanggil oleh Allah. Dum na le ka ulama ka abéh geucok pulang. Tinggai teuh ulama-ulama tuha na padum droe teuh nyang masyhur, nyang tidak masyhur na padum droe teuh di Aceh. Artinya, lambang bumoe Aceh semakin sedikit. Jinoe tinggai di Samalanga na dua lhée droe teuh, peuet droe teuh di Samalanga. Di Bireuen dikheun teuk na dua droe teuh. Hinoe di Aceh Utara na, di Aceh Timu dua droe teuh. Hana ramé lé. Artinya kita akan menghadapi masa sulit di mana masa para alim ulama itu sudah tidak lagi bersama kita. Nyan masa yang paling sulit dalam dunia ni. Karena meninggalnya ulama, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Mautul ulama salamatun fid din." Ya, meninggalnya ulama terjadi gelap gulita dalam keagamaan. Uroe nyoe mantong na, tapi mantong beu tanyoe untuk tajak bak ulama. Apa salah mereka? Ngon tagaleuek ileumèe bak ulama ureueng chik lôn, tagaleuek ileumèe, tateupeue sikrek dua, tateupeue haleue hareuem. Oh, nyoe wajéb, oh, nyoe hareuem, nyoe sunat, nyoe makruh, mubah, tateupeue dari ilmunya alim ulama. Maka bak droeneuh disinoe yang mulia Abu di Paya Pasi. Itu yang tua, ulama tuha. Yang lain ramé tu kok di Aceh Timu. Maka bèk, jangan pernah kita nanti-nantikanlah. Alah singoh mantong, enteuk lah mantong, bèk. Hana tatu'oh mi meutuah nyoe taeu kondisi nanggroe nyang tinggai lagèe nyoe. Nyoe mi teukeudi na lom ulama. Na lom ulama nyang geucok, lom ulama lom geucok. Peue tinggai geutanyoe mi? Akankah kita hidup di tengah-tengah kejahilan? Sabe-sabe jahil, nauzubillah. Tamong mi apabila ulama hana lé treun bala. Ngon ulama tiep malam geutem klik, geuranggong geurok ie mata, geumeulakèe bak Allah, "Ya Allah, bèk neutiek bala lam bumoe Aceh. Neupeujeuôh bala lam bumoe Aceh, neusayang keu ureueng Aceh tiep malam." Berapa banyak cahaya ilmu itu hidup di Aceh ini dengan berkat kinerja dan kerja kerasnya para alim ulama untuk sabe-sabe geusuntik ilmu pengetahuan dalam dada keturunan aneuk Aceh supaya hilang jahil lam tuboh aneuk Aceh. Nyan seubeureukat ulama nyan dua. Makanya kita wajib mencintai mereka, sayangi para alim ulama, takzim kemuliaan kepada aba, abati, abana, abu, abi, baik pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian nyang na di seputaran geutanyoe, umumnya bansigom Aceh. Maka, ingat kepada ulama, ingatlah kepada doa. Dan meulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala, kiranya ulama Aceh uroe nyoe na nyang kureueng sehat, na nyang sakét, ya Allah, angkat penyakit mereka, ya Allah, sembuhkan dan sehatkan mereka. Andai kata ulama Aceh bak malam nyoe na nyang leumoh, ya Allah, kuatkan mereka. Ketika ulama Aceh na nyang sudah kembali kepada Allah, kita berdoa dan meminta kepada Allah, "Ya Allah, tempatkan ulama kamoe nyang ka neuwoe bak Droeneuh dalam syurga Droeneuh, ya Allah Subhanahu wa Taala." Sabe tameulakèe bak Allah, ureueng chik lôn. Karena cintanya kita kepada alim ulama. Selanjutnya, takzim kemuliaan, takrim kepada pimpinan atau tokoh agama nyang na dalam gampông geutanyoe nyang mulia nyoe, Gampông Alue Bugeng, Kecamatan Peureulak Timur. Tameulakèe bak Allah, guru-guru kita, Teungku Imum Gampông, serta keluarga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya, takzim takrim kemuliaan kepada pimpinan pemerintahan tingkat gampông geutanyoe nyang mulia. Walau PJ, dia juga orang tua kita. Walau menjabat sementara, wajib kita dengarkan arahan beliau. Walau sementara. Tapi sifatnya beliau menjadi orang tua bagi kita masyarakat. Pat nyang kureueng bak gobnyan tameungadu, tapeugah hai bak gobnyan. Segala pertimbangan itu beliau lakukan supaya tidak terbentur antara satu sama lain. Maka wajib kita hormati pemimpin kita. Bak geuchik tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala, walau PJ beusabe dalam rahmat dan lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Takzim kemuliaan kepada calon geuchik baru. Sabab singoh teuka geuék hana lé lôn peugah haba inoe, nanti ham teumé peugah anteuk. Takzim kemuliaan kepada Bapak Geuchik, gohlom jadi, ya. Meulakèe bak Allah, mudah-mudahan baik itu nomor urut 1 dan nomor urut 2, kedua calon, tameulakèe bak Allah, soe barangkasoe nyang terpilih, beuna dalam jiwa mereka untuk membawa masyarakat kepada jalan ranah agama. Siapa pun di antara mereka, ya, Jadi, nyang dong blah deh, dong blah deh, nyang dong blah noe, dong blah noe. Cuma lôn nyang jeuet lôn sarankan Teungku, bék tuwoe neumupaki. Nyan ka salah peugah, Pak. Bék neumupaki. Nyan bék neumupaki. Masalah beda pemilihan, beda prinsip, beda ketentuan itu terserah. Watée uroe nyoe Teungku awak nyoe ka ipeugah-peugah keulompok, ilôn pat lôn teupeue, bak droe lé dek. Nyang peutheun blah deh laén visi, nyang blah noe laén visi. Tapi bék neumupaki Teungku. Malam neuduek sapat neumeukem-kem lam mijét kupi Teungku ngak beungéh Iblih. Iblih cukôp galak, asai nama piléh keuchik cukôp galak Iblih meuneumeuté droe. Nyang bak keudè kupi Iblih hana wé-wé. Deungoe lé Iblih peugah, "Hai, nyoe gawat that awak nyoe. Pakon ikheun keu awak blah deh." Ikheun lé Iblih peue ka jeuet keu cukéh blah noe, ka cukéh gah blah deh, bri beudôh, bri teumukak. Nyan buet Iblih meuneumeuté lôn. Maka jih awak nyan bah inan keudè Iblih nyan, tanyoe mantong bék lagée Iblih ka jeuet. Tanyoe bék droe teuh. Blah deh peue nyang peugah-peugah aju. Lôn bék lôn bi saran meunoe. Geutanyoe nyang teungoh taék keu calon pemimpin, baik itu tingkat desa, kecamatan, atau kabupaten, atau daerah di mana saja. Tanyoe teuneuk ék keu calon nunggu, nyang peureulée tapeugah bak gob lagée ureuëng meukat. Tapeugah bak gob keudè tanyoe le barang. Muphom? Keudè lôn ku le barang pampers na, minyeuk wangi na, minyeuk angén na, trok bak minyeuk tanoh na, dumpeue na bak keudè lôn. Tapi bék neukheun-kheun keu keudè gob. Itanyoe keudè droe tuwoe tapromosi, tapeukhek keudè gob. Adam tapeugah mantong bak keudè tanyoe dumpeue na, nyoe na, jih na, ideungoe lé ureuëng, oh na dumpeue hai barang nyan. Tajak tameu'en sigoe tabeulanja bak gobnyan. Selesai. Tidak ada yang terjadi sehingga menimbulkan masalah. Nyoe tanyoe ka keudè droe tuwoe peugah deungon keudè gob tapeubrok ngon habéh. Bék kajak bak keudè nyan, bék kajak. Kèk ku sabon baroe kubloe kèk ka kadaluarsa. Peue nyan? Kui kèk ka lewat tanggai. Nyan minyeuk meunyoe kabloe bak keudè nyan kupeugah bak kah. Nyan ita jempu nyan ngon blau. Ai, tatanggong jaweueb nyan. Bék peubrok gob, peugah droe mantong. Singoh meunyoe neupiléh lôn, meunyoe neupiléh lôn. Meunyoe memang lôn teupiléh, nyang peurtama anggaran nyan hana hak pengelolaan ateueh lôn. Nyang meunan peugah, anggaran nyang itamong lam gampông sepenuhnya saya serahkan kepada masyarakat. Ke mana untuk kita arahkan anggaran ini? Nyang meunan jipeugah. Bék peugah, meunyoe neupiléh lôn nyoe seulamat péng gampông, meunyoe neupiléh geuh nyan, nyang kèk teujalok wak pajoh péng gampông, nyan hak ék neutanggong, kubak soe neulakée meu'ah. Bék peubrok keudè gob, peugah keudè droe le barang, nyan saran lôn, di mana pun kita berada. Intinya, Rasulullah neupeugah Teungku, pemimpin nyang ék Teungku, pemimpin nyang keuneuk ék droe keu pemimpin, dia harus dimodali dengan ilmu pengetahuan agama. Karena dengan agamalah seorang pemimpin Teungku akan lebih mengarah. Yang pertama kepada agama. Neukalon Teungku 2 thon, 3 thon nyang ka u likot. Le gampông-gampông nyang hana peugöt dakwah. Itanyong lé gob pakon hana peugöt dakwah Teungku, hana anggaran Teungku. Tanyong bak gob, pat trép ka hana dakwah droe. Awak lôn ka 5 thon Teungku hana dakwah. Pakon? An geupeugah lé keuchik awak lôn hana péng. Ilôn nyang hai kuteumikir, keu dakwah hana péng, keu tarek tambang na péng. Lé pane péng ho. Tarek tambang, pajoh keurupuek. Ya, memang kegiatan 17 kan? Tapi kan lebih baik dana itu kita pergunakan untuk hal-hal yang lebih didukung oleh syariat. Contoh, ya, ureuëng dua lhèe droe, tayue baca doa, zikir bersama, tapeugah khanduri, tapajoh, itu lebih afdal. Memberosa kan pajai anggaran nyang hana toho-toho tapeubloe. Makanya keu beuna kebijakan. Yang pertama tanyoe Teungku, beuna bak geutanyoe karakter yang berilmu pengetahuan agama. Beuna nyan. Supaya bék lé goyang lam masyarakat, bék lé karu. Beujeuet geutanyoe ureuëng nyang menjadi penengah, tidak menyebelah, baik ke sebelah kanan atau kiri. Hana tabela saboh kelompok. Jadilah kita sang pemecah masalah. Masalah yang kana bisa kita pecahkan tanpa terjadi keributan. Itulah harapan geutanyoe bersama. Karena siapa pun yang terpilih, jabatan itu adalah amanah. Dua boh amanah tamat. Yang pertama amanah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang kedua amanah dari masyarakat geutanyoe. Nyan beu tatuntaskan. Demikian perangkat-perangkat desa yang kita cintai, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itek lé uroe juga kebagian. Artinya si putik tuha muda, bersamalah kita untuk membangun gampông geutanyoe. Bersama-sama geutanyoe untuk tabangun kualitas, bahkan kuantitas gampông geutanyoe tu. Di mana pun. Beumeuteumé titel baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Ureuëng syiek nyang meutuwah nyang berbahagia. Kemuliaan kepada gurée-gurée kamoe yang berhadir atau yang tidak berhadir, kepada umi dan ayah, ureuëng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Bandum geutanyoe punya soal. Tidak ada orang yang tidak punya soal, karena memang dunia tempat soal. Masalah, tempat masalah. Makanya semua kita menghadapi persoalan dan permasalahan. Nah, bacut-bacut na permasalahan lam rumoh tangga. Ureuëng syiek lôn, nyang inong sedikit ya, kita membuka, apa kheun, pembicaraan tentang dalam rumoh tangga. Hana tempat laén taneuk contoh mi, hana. Allah yang menyatakan di dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Telah ada pada diri Nabi kita yang mulia contoh suri tauladan yang baik. Nyang bak Nabi. Makanya mi takalon uroe nyoe nyang teungoh ngetren bak media. Lakée cre, Teungku, bahaya that. Beu-beu lakée cre bak lakoe. Peulom lakoe-lakoe ka teungoh hana péng. Ka peugah cre lam rumoh tangga, dosa. Bahkan ada hadis yang menyatakan, sigoe talakée cre bak lakoe teuh, tidak ada alasan syar'i. Umpamanya meunoe, lakoe geutanyoe hana nyang menyalahi, tidak berkekalan dari perbuat dosa, hana nyang menyimpang, Teungku. Tapi kita karena kurangnya ekonomi, han ék tasaba mi meutuwah. Takheun bak lakoe, "Ilôn han ék lôn udeb ngon droeneuh ayah, meunyoe ka lagée nyoe neucre ku keudeh." Bahkan ngon kalimat nyang kasar, "Peue ka hebat that droeneuh, neucre ku keudeh." Sigoe kalimat neulakée cre, Ummi, itu dijauhkan kita dari syurga selama 500 tahun. Nauzubillah. 500 thon geupeujiôh tanyoe ngon syurga ngon seubab talakée cre bunoe. Tapi Teungku, tiep malam Teungku meutuwah, tiep malam geuteubiet i rumoh. Meunyoe na geuwoe Teungku poh 2:30, poh 2:30. Kalau kita berbicara contoh tauladan itu pada Nabi, tanyong lé ureuëng inong, "Teungku, peue na Nabi geuwoe teungoh-teungoh malam?" Nyan pertanyaan kan, kita ingin mengambil contoh kan, suri tauladan pada Nabi kan. Na mi, Nabi na woe malam lhée sigoe, lhée dua goe malam. Selebihnya kan Nabi kita banyak di masjid. Na woe Nabi na teungoh malam, tiba-tiba deuk droeneuh nyan, deuk Nabi mi, maka neuwoe. Neukalon adab mi, adab yang diajarkan oleh Nabi yang mulia. Watée neuwoe Nabi, neutok-tok pintoe, watée nyan deungon Khadijah radhiyallahu anha. Neubi saleuem mi, neubi saleuem, halo suara Nabi. "Assalamualaikum." Nabi neungieng kiri kanan lom. Pakon? Bék jaga gob, nyoe ka jula adab nyang tapeugoe peurumoh tanyoe, su bék ideungoe lé peurumoh tanyoe mantong. Geutok-tok lom keudua kali. "Assalamualaikum." Neu-eu akhlak Rasulullah, neupeudeungoe mi, neupeudeungoe. Hana meumeukeutép di dalam. Nyan beujeuet tacok keusimpulan tanyoe agam, bahwa ureuëng inong dari bunoe beungoh hék. Ureuëng inong, bék lé lôn tanyong bak droe, biar hana pertanyaan sagai. Umi, bak gampông nyoe meunyoe azan suboh, peue awai jaga ureuëng inong, peue awai jaga ureuëng agam? Oh, saban lagée gampông lôn berarti. Teutap ureuëng inong awai jaga. Di masjid, di meunasah ka mulai teungku. As-salatu khairum minan naum. Ureuëng inong teungku dak beurangkaban teungeut, meunyoe ka azan suboh teutap jaga. Geubeudôh ureuëng inong, aneuk miet ubeuet di sampéng, mulai teuk geujak bak mon. Geujak bak mon, geucok ubena ija kuto geuindram. Nyoe peringatan kepada tanyoe ureuëng agam, bék gasa-gasa ngon ureuëng inong, hék. Ka jih geuajarkan lé Nabi tatawoe malam tatok-tok pintoe teungku bèk gasa. Keutika hana geubeudôh teungku, Nabi neupeunyum berarti ureueng inong hék. Coba perhatikan, dek na hék ureueng inong, geubeudôh beungoh teungku. Beungoh geubeudôh ka lheueh geujak bak mon. Geucok ija kuto pasoe lam ember mandum teungku, geupocok deterjen nyan neubu BO, geulagoe ju. Inan phon ka hék. Mai peugah goe mang keunan mesin cuci nyang na. Nyang hana keu jaroe. Lheueh geuadok-adok nyan bak ember. Barô geupiôh hék. Tingat geuh. Sateuk kai beudôh awak nyoe, gohlom na tatagun sapeue, gohlom na sarapan, gohlom na sapeue na. Ureueng inong geutueng seumayang, gat seumayang suboh. Lheueh seumayang suboh geujak bak dapu. Nyang mulai ju teungku, dari poh 5 meusambong keureuja ureueng inong. Dek na peunderitaan teungku meutuah. Tapi mereka tidak pernah mengeluh, maka jih bèk gasa, bèk gasa lam rumoh tangga. Teungoh geutagun-tagun nyan, sarapan BO keu aneuk miet peugeucroh boh manok, ah. Kai beudôh awak nyoe. Ya, manoe-manoe ya, manoe. Manoe ya, ya sikula. Ma, ente neuk peugah ureueng inong kok hék. Ma, ileue lôn pat peuduek. Ma meunyoe na aneuk nam tujoh. Ka tujoh pat. Ma dalam pat. Icoken pat, kupiah pat, tah lôn buku hana, ngon pulpen, genset that. Kiban pikeran nyan. Nyan ka hana meutatong lé ka meurangkeum nyan, tapi ureueng inong ék geutangani mandum teungku. Sigoe-goe teungku kan neuluem, neuluem. Atau neupura-pura sakét. Sigoe tanyoe agam kan, neupura-pura sakét, neubleuet neukalon peubuet ureueng inong di rumoh. Neupura-pura teungku, ha. Kheun lé ureueng inong, ya, peue hai, hai. Nyan dak barangkasoe sayang, enteuk neudeungoe teungku bagaimana kleu'ék-kleu'ok sibok ureueng inong, tapi aneuk miet mandum ék geutangani teungku. Ha ék tanyoe teungku, ha ék. Pakon neupeugah nyan teungku, ka lheueh kutés, ha ék. Ureueng inong hinoe iklik aneuk, ideh iklik aneuk, ideh iklik aneuk, hinoe iklik aneuk. Tapi sigoe jeuet geupeuseungab, mandum-mandum seungab. Meunyoe hana patéh teungku, meunyoe hana patéh kan? Umi, sigoe-goe meunyoe neujak bak pesta, bèk neumé aneuk miet, neukeubah bak yah, ci neueu that. Ci neueu puwoe, na mantong hi ureueng aneuk. Ha ék ureueng agam, ha ék geusaba teungku, neupatéh bèk. Ureueng inong dadum ék iklik aneuk miet. Ya, bèk kaklik lé. Dum ék teuga jih. Bèk kaklik lé. Bèk. Enteuk mak bloe es krim ideh bak khauri pulang ni. Na cara teungku seungab aneuk miet. Siuroe geukeubah bak geutanyoe. Gohlom trok geujak bak ureueng inong tanyoe bak khauri, gohlom trok. Ayah, ayah, deuh, ka eu jih keudroe likot ideh. Ikheun lé aneuk, nyoe mak geutem jak. Nyoe laén yah tanyoe. Acok ju keudroe keu. Hana kutupat lagi, biasa mak kudum. Ayah, keuneuk acok. Jai that peugah haba. Ka mulai. Ikheun lé aneuk miet sang göt tatheun deuk sang tanyoe. Nyoe dua göt teuk talakèe keu yoh kok kusipak deh tanyoe teuk. Hai tatheun tanyoe, hana jiwa mendidik kasih sayang kepada anak itu tidak ada pada lelaki. Meunyoe brat that iklik teungku, atau kok tateubiet, dia ka tasek lidah aneuk miet. Nyan pih salah. Tapi dikalon sibok ureueng inong teungku, ka lheueh aneuk miet ka abéh ijak sikula man, nyan droe gohlom geurumpok manoe teungku. Gohlom geurumpok manoe. Sateue tanyoe pih tabeudôh, bai tanyoe model beudôh poh 10 beungoh, tanyoe pih ka model laén kan. Watèe as-salatu khairum minan naum, no memang teungoh tanom, teungoh nom. Suboh tingkatan. Beudôh teungoh 10 lagèe bos. Buka sangè lé. Mulus that ureueng nyoe. Ayah, gohlom lôn peugah sapeue, ayah, meunoe kon cukôp hék lôn. Aneuk miet mantong padum tujoh, nyang nyoe ijak sikula gohlom teumé. Nyan maklum, tadeungoe, tadeungoe, bèk bingkeng nampak peuduek. Beudôh tanyoe bos, tai beudôh bukan na dumpeue, tagun. Beudôh bawai tanyoe, pih. Hék ureueng inong kon buet maya. Nyang ka lheueh geubi bu tanyoe, ka lheueh tajak keureuja tanyoe, peue na geuteumé piôh hék tu. Peue na geujak peudeh TV, geujak nonton-nonton, hana. Kiban cit teungku, tinggai geuhnyoe gohlom kuat beulanja, cit geu péng, rupanya lakoe geupitu geujok péng beulanja. Maka jih tapeugah sabe tanyoe mi, tapeugah sabe tapeugah. Bak Nabi hantom pernah keujadian teungku. Lôn tanyong bak droeneuh mi, peurumoh Nabi padum mi? Halo. Droeneuh bèk yo nyoe, le peunonton malam nyoe mi, le peunonton dakwah paleng le gampông nyoe, bak gob le lom. Hai namanya situasi ujeuen, acara beujadeh. Kita lanjutlah, ya. Peurumoh Nabi padum droe? Sidroe. 11. 11. Wafeuet dua mantong udeb Nabi. Mantong Nabi wafeuet dua. Nyang laén wafeuet óh lheueh wafeuet Nabi. Tapi hantom tadeungoe tu. Buka. Droeneuh sabe na neujak majlis taklim dan sabe na neujak beuet bak teungku kan. Na pernah geusurah lé teungku, bak saboh uroe kan Nabi Muhammad hék geuwoe dakwah, geutamong u rumoh, geutampa peurumoh. Na tadeungoe nyan? Hana tadeungoe. Nyan watée tadeungoe ceurita meunan, si hana meutingat keu Nabi, nyang tingat keu lakoe droe maséng-maséng. Nyan bahaya tu. Maka jih bak Nabi teungku hantom na keuributan. Inilah contoh. Tanyoe beuteu'oh maklumi ayah. Ka lheueh tabeurangkat tanyoe keureuja teungku, geujak cok péng BO geubeulanja, nyang geubloe eungkôt BO geubloe BO sapeue. Eunteuk cok uroe program peurumoh, tawoe tanyoe beuna peue tapajoh. Tanyoe meutingat dak? Geutakon kuah, beueungkôt masen teungku, bék puweueh até peurumoh. Meunyoe ma jaga, bék puweueh até ma, walau eungkôt masen. Jinoe meunyoe teukeudi na sie leumo teungku, han gak tagun eungkôt masen nyan. Nyang beuna patéh. Man pakon geucurong eungkôt masen, eungkôt masen nyang na. Ka keunyang geutakat daripada tan teupuih. Maka jih teutowo, teungku, teutowo. Ureueng inong gohlom meugeureumpok manoe nyan. Gohlom geureumpok manoe. Bang geukalon jeuem ka poh 11. Teuingat geuh siat teuk aneuk miet bak TK ka iwoe, aneuk miet bak SD ka iwoe teungku. Nyoe mandum keugiatan, gohlom geuteumé manoe, ka geujak jeumpot aneuk miet lom. Geupuwoe gohlom geuteumé peusaneut ka iwoe aneuk miet glah poh 12, poh 1 ka iwoe aneuk miet kulah. Manoe gohlom geuteumé nyan. Gohlom geuteumé meuistirahat. Sateuk poh 2 lé seumayang leuhô ka tawoe tanyoe ka tapajoh bu lom. Poh leupah tanyoe ka iwoe aneuk miet kulah, ka jeuet keu éh, gohlom. Gobnyan mantong geupike lom nyang pat pingan kutok geusép jai. Geupeugleh nyan lom sampai bang asar teungku. Sumbayang asar mantong bak dapu rinong dit na peungorbanan. Bék teugogo gét tanyoe biôk na masalah tameurayeuk su, na nyang teunak peurumoh, na nyang taleuek peurumoh bayang galak, peubuet tapeubuet ka. 2025 ka sateuk 2026, makai mantong lagée ata kakai sikureueng ploh ko. Ubah. Ya, mandum tanyoe nyang agam, ilôn teuh lôn peugah nyoe teumasuk lôn nyoe. Ya, bukan berarti kepada pendengar saja, pembicara juga kebagian. Artinya, marilah kita buat perubahan dengan momentum taperingati uroe lahé Nabi. Sama-samalah kita ngambil contoh atau suri tauladan pada Nabi itu bagaimana? Nyoe meunoe teungku meutuah nyang berbahagia. Neupeudeungoe lé Nabi hana cit geubeudôh Khadijah. Geubri saleuem keu lhée goe, "Assalamualaikum." Hana cit, berarti ka keuh hana, karena hék that peurumoh lôn. Nyan bak Nabi. Na riwayat nyang menceritakan meunoe, karena sayang that Nabi ureueng inong hék that, na nyang pernah hinan ikeue pintoe geuh. Hinan ikeue pintoe. Hana beudôh ka hana. Mana na geubojong makanan Nabi kiban deuk bunoe. Pernah Nabi teunuwoe teungku. Saboh malam geubuka pintoe oleh istrinya. Geutamong Nabi. Geutanyong lé peurumoh geuh. "Pakon neuwoe ya Rasulullah?" "Deuk lôn." Susah ureueng inong nyoe. Neukheun lé peurumoh Nabi, "Ya Rasulullah, lôn peugöt mantong makanan bacut jeuet." "Bék. Bék lé tapeugöt. Taeu peue-peue nyang na sisa mantong, sisa," geupeugah Nabi. Neubuka sangé teungku, keubeutulan memang hana sapeue na. Jeuem poh 2 malam. Neutôb ngon gét teungku sangé nyan batat. Peurumoh nyan teumakot. Teumakot karena bék jeuet keu peurumoh nyang durhaka. Hana takhadem suami. Neukheun lé peurumoh, "Ya Rasul, lôn jak peugöt makanan." "Bék, bék." Pakon? Karena inoe hat kon watée magun. Inoe hat kon watée magun. Nyang peugah. Bukan beda ngon geutanyoe teungku. Teungoh malam. Rumoh geutanyoe ideh, ideh. Tanyoe tawoe bak keudè inoe. Dari sinoe ju taseutôt. Woi! Buka pintoe! Kèe ka kuwoe, kèe, kèe nyoe! Nyang kon peurumoh tanyoe mantong jaga teungku, habéh peurumoh gob jaga teungku nyoe. Gob ijeuet ibeudôh idong ikoh rumoh itanyong. Peue su lé karu ureueng? Bang jih ka geuwoe. Pakriban karu ureueng nyang teugoe lé, kon droe geuh mantong beudôh. Kon peurumoh droe geuh, peurumoh gob jaga dum nyan. Hanjeuet teungku. Nyan model tok-tok pintoe gét sahabat nyan. Assalamualaikum, bagah beujeuet. Ikei hana treb-treb dak nyoe geutabrak ka teungoh ku nyoe kuitong, lem nyoe hana ka muka kusipak pintoe-pintoe ngon ipo ensel nyoe. Nyan model lagu. Pane geuwoe hana tunai, Nabi bunoe geuwoe i masjid teungku. Na, tapi tidak bisa disamakan. Beudôh peurumoh tanyoe buka pintoe. Peujeuet meunan ayah gasa that. Kiban gata ka bunoe ka kutok-tok. Ka bunoe ka kuok-ok, na kateupeue? Ka nikeue pintoe, ideh bak simpang jih ka kuhôi kah, na kateupeue, na kadeungoe? Mai lôn kon hék. Ban siuroe lôn keureuja i rumoh, lôn hira aneuk miet, lôn magun. Pakon meunan lé droeneuh? Peue na tinggai keu deuk? Kajak ceuramah keunoe. Ngon ci neueu yue tangieng peue-peue na, kayue eu bakée. Keupeue cit kah? Geu-eu lé ureueng inong. Bunoe na tinggai boh manok siblah teuk. Mo ci eu nyang pih jeuet cit kaboh ju lam bu. Hana lé ayah, na iwoe sigam bunoe siat, peugah deuh pajoh jih kabeh bunoe. Aneuk hana utak, ata takée pajoh. Padahai keu ata nyan. Nyoe bahaya that lam rumoh tangga dulu. Nyan bingkeng nyan. Kalian boleh perhatikan Bapak Ibu ya. Nyoe that lôn peugah nyoe untuk neucek lam rumoh tangga. Nyoe peukon. Bingkeng geutanyoe mi ayah, bingkeng that lam rumoh tangga. Ureueng inong tadot, tateunak peurumoh, aneuk miet hana galak. Nyan enteuk neuthée teungku, enteuk pajan teungku, watée maté teungku. Geutanyoe uroe nyoe taciptakan apa ketika maté geutanyoe beumeurasa keuhilangan. Aneuk ngon peurumoh nyoe beumeurasa keuhilangan tanyoe ka gadôh. Enteuk neupeurati teungku. Hari ini ya, tanyoe mantong udeb kan, dan mantong teuga tanyoe, mantong preman, tanyoe bos kepala lam rumoh tangga. Watée maté neukalon bak rumoh gob jeuet keu peulajaran. Kudong maté yah. Meunyoe gét tabimbing mereka di jalan agama ka jeuet. Meunyoe hana gét paki. Teungoh mugrib, takheun bak aneuk. Neuk ka kubah HP dak ya. Ka seuôt azan ipat. Nyoe tanyoe ya, tanyoe kepala rumoh tangga. Ka kubah dak HP, ka seuôt azan lé. Óh lheueh nyan ka lheueh azan mandum, takheun doa keu jih. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah. Beurayeuk dah meutu, bri deungoe, bri deungoe. Siuroe dua uroe lama-lama jadi kebiasaan sampai mereka itu bisa dan mengerti bahwa demikianlah ketika azan dikumandangkan. Inilah pengajaran nyang geutanyoe peutreun bak aneuk, mantong sehat, mantong teuga, lancar tapeugah haba, peurunoe agama. Lagée nyan selesai azan tapeugah bak aneuk, "Neuk, tatumiet sumbayang na jeuet." "Keupeue ya?" "Sumbayang ya, sigoe ngon ayah." "Alah, lôn ai. Sumbayang ya, meunyoe hana sumbayang hana jeuet tabi bu, ah. Bu ata geubi lé Allah." Dari ubeut kon, pumpa. Nanti keuntungannya ketika maté. Deungoe sama-sama ya. Lheueh tasumbayang, taduek siat, ikheun lé aneuk, "Ayah, deuk," karena biasa kan mugrib pajoh bu kan, tapi nyoe tapeubiasa ngon cara laén sigoe. Sateuk tapajoh bu nyan, cok Quran lé siat. Maka jih mi teukalon kan Aceh jinoe ngon Aceh jameun jiôh that ka iplueng. Jiôh that. Jameun rata rumoh na goe beuet Al-Quran, rata rumoh. Padahai hana panyöt, hana lampu meunoe, mantong seupôt. Tapi coba bayangkan ke mana masa-masa indah thon 90, hana mewah, hana megah. Tetapi coba kita bayangkan, watée masa nyan dubnoe hana lampu, tapi geutanyoe semua kita merindukan masa lalu. Padahai masa yang tidak ada teknologi, tidak ada kecanggihan, tetapi kenapa hati ini merasakan kerinduan kepada masa lalu? Nyoe aneh tu. Artinya keindahan yang luar biasa itu terjadi pada masa yang tidak ada teknologi. Uroe nyoe serba canggih, serba ada, tetapi kenapa geutanyoe lagée-lagée tang kureueng kekompakan, kureueng keindahan, keharmonisan lam rumoh tangga, lam masyarakat. Pokok jameun lagak that tu. Nyoe meunoe teuingat tanyoe. Takheun bak aneuk nyak. Tabeuet lé dua krek. Tapeurunoe beuet nyoe. Lheueh tapeurunoe beuet, ibang Isya nyoe. Bék ilée tabi bu. Bék ilée. Ini terbiasakan ata nyoe i rumoh. Bék ilée tabi bu. Lheueh azan Isya, takheun bak aneuk. Ah, na ka trok beunteuk ya? Hana, meunyoe na, tatong uduk lagi. Pasti aneuk itanyong. Ayah peue lé siat nyoe seumayang? Hana ya. Meunyoe malam ék seumayang Isya aneuk nyang wajéb tapeubuet. Oh, meunan ayah nyoe. Putôi seumayang, seumayang Isya. Lheueh seumayang Isya bék lé panyang. Nyan meunyoe lheueh seumayang Maghrib neuba ratib teungku beuh. Ratib lagée nyang ka neuajarkan lé Rasulullah, teudapat dalam kitab Siroh jeuet neukalon, lam kitab Sabilai jeuet. Lheueh seumayang teungku, Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Lhèe goe. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Lhèe goe. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fa hayyina rabbana bisalam, sampai selesai. Oleh nyan Teungku, boleh Fatihah, boleh Ayat Kursi, boleh Laqad Ja'akum, inan lhèe boh nyan. Oleh nyan sambung ju. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Innad dina indallahil Islam. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya. Sampai dengan selesai. Sampai tamong biyadikal khair, apa kheun, sampai selesai. Subhanallah eunteuk 33 goe, alhamdulillah 33 goe, Allahu akbar 33 goe. Tatôb la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sampai dengan selesai. Maka neupeugah fadilahnya ialah diampunkan oleh Allah dosa kita. Kita jamaah dengan keluarga, ban saboh keluarga geupeuampon desya lé Allah, walau dosa kita sebanyak buih di lautan sekalipun. Itu kita biasakan. Teuh lheueh mugreb, ka mulai tarateb. Lheueh seumayang Isya, bèk lé tameuratéb, Teungku, ka na aneuk miet deuk. Ha, tafatihah sigoe trok ju, tabaca seulaweuet. Alèh nyan takheun bak ma aneuk miet tanyoe. Tahidang bu inoe tapajoh bu sama-sama. Ciptakan keharmonisan dalam rumah tangga. Kenapa anak-anak Rasulullah, Teungku, watèe geudidik, geubimbing lé Nabi, tidak ada perlawanan? Hantom jibantah. Karena selalu dengan kasih sayang dibimbing. Peuduek teungoh pajoh-pajoh bu, Teungku. Tatanyong bak si kakak nyang tuha, "Kakak, kiban bak sikula uroe nyoe?" "Ayah, ilôn PR le-le that geujok lé ibu." "Si adék kiban?" "Lôn na ibi makanan gratis, Ayah." Nyan hati-hati droeneuh makanan gratis. Cit kupeugah ka lheueh, nyoe pajoh-pajoh ju. Watèe ka ilham bro, singoh bèk meudaleh keu gob. Ilôn daerah idéh Teungku ka lôn hubungi Kajari ya, lôn yue sidik siat. Ada itu peukheun makanan-makanan nyang iteumé basi bak rumoh sikula. Ilôn sampai singoh lôn peugah bak aneuk lôn, bèk sigoe-goe kapajoh neuh beuh, bèk. Ha, peue nyang peureulèe kapeugah kubi bekal. Kita buat bekal untuk makan di sekolah, tapi jangan sentuh makanan MBG, karena golom-golom pasti steril, Teungku. Ya, dari segi pengelolaan atau apa saja, kita bukan menuduh, tapi dia adanya indikasi-indikasi, Teungku, kecurigaan bahwa terdapat makanan na eungkôt nyang ka mulat. Na cit nyang pingan irah, Teungku, deungon ié nyang hana jeulaih. Demikian pingan-pingan nyan, Teungku, itu mengandung bakteri. Itu kita waspada kepada anak-anak kita. Karena nyoe gohlom beutôi-beutôi jalan. Jalan-jalan meunan-meunan yang mengelola kadang-kadang sepihak. Ada yang satu keluarga yang mengelola. Kita tidak paham. Maka itu kita kembalikan kepada mereka yang berkuasa. Tolong disidik dia. Nyan tanyong bak si adék ndeuk. "Adék, gimana sekolah?" "Ayah, ilôn peuleupén kabeh, Yah. Ilôn tah putôh, ilôn ayah patu ka beukah." Di sinilah kita ciptakan. Kita tanya jawab supaya anak punya hubungan dengan orang tua, bèk beungèh, bèk bingkeng. "Nanti kalau ayah udah punya uang, eunteuk tabloe nyak, jinoe ayah hana péng. Pakai nyang kana nyan jilèe neuk beuh. Nyoe kiban buku kakak?" "Lôn buku ayah dua boh teuk." Peugah bak adék, "Na leubeh buku jok kakak ilèe." Cukup lagak. Teungoh pajoh bu geuh. Neukalon ayah saboh watèe ketika geutanyoe meuninggai. Baik itu di usia kita yang masih muda atau kita nanti sudah lanjut usia. Nanti boleh kalian perhatikan. Sekarang banyak pelajaran itu, Teungku. Hanya saja kita tidak mengambil satu kejadian kepada tetangga. Itu hanya tacok keu pelajaran droe sagai. Tapi neukalon. Uroe nyoe meuninggai tanyoe ayah. Malam nyoe malam phôn tanyoe lam rumoh tangga. Malam phôn tanyoe. Lheueh samadiah, Teungku, abéh jak woe ureueng mandum. Geuduek peurumoh tanyoe bak sagoe nyoe, aneuk tanyoe bak sagoe jih, geuklik, Teungku. Aneuk hana ipreh-preh klik. Geutanyong lé mak jih, "Abang, pakon nyak meunan? Ayah ka jroh neuh, ka geuwoe bak Allah. Kita layangkan doa, takirim doa neuh keu ayah, pakon kamoe?" Peue ikheun lé aneuk ayah? Nyoe hinoe barô sadar tanyoe. "Amak, barokon inoe hat tanyoe lheueh seumayang mugreb, geupeurunoe beuet lé ayah. Han geubi pudeb TV lé ayah. Óh lheueh nyan geupeugah lé ayah, Bèk ilèe ka eu TV ka beuet ilèe nyan. Tapi suara itu malam ini sudah tidak ada, Mak. Mak, kamoe aneuk nyoe, Mak, merindukan suara ayah yang selalu dalam bimbingan, selalu dalam mengajar kami. Nyoe bak malam nyoe phon ayah hana lé geutegur, malam nyoe phon tanyoe hana lé geudidik lé ayah. Anak merasa kehilangan seorang ayah yang cukup bijaksana. Nyoe nyang geutanyoe ciptakan uroe nyoe, Umi. Tiep malam ketika teuingat keu geutanyoe, "Allahummaghfir lana ya Allah, wa liwalidina ya Allah." Neupeuamphon desya lôn dua ureueng syik lôn, ya. Tiep malam. Tiep lheueh seumayang teungku teutap han tuwoe, "Allahummaghfir li dzunubi, Allahummaghfir li dzunubi." Allah, watèe keudeuk-keudeuk malaikat deungon geuseupôt geutanyoe na silap salah yang tidak mungkin kita tobat, kematian sudah mendahului. Ban keuneuk seupôt lé malaikat, geupeugah lé Allah, "Hai! Stop. Aneuk, bak tika musala teungoh dileueng jaroe jilakèe amphon desya kepada dua orang tuanya, hentikan. Jangan siksa kedua orang tua mereka." Teutap geutam lé Allah, ya. Geujaga tanyoe lé Allah. Kenapa? Karena anak senantiasa teringat dengan jasa dan apa saja yang pernah kita didik kepada mereka. Itu ingat. Maka ikheun bak mak, "Mak, kiban cara, Mak, ayah bèk bagah meuninggai lagèe nyan, Mak, kok brat ingat keu ayah." Aneuk miet dirindukan sabe sosok ayah. Tapi sebaliknya, coba kita bayangkan, oh, sebalik jih. Bingkeng, tateumeunak i rumoh, taseumipak i rumoh. Nyan aneuk miet hana krab geutanyoe. Bahkan watèe meuninggai tanyoe, watèe meuninggai tanyoe, beutôi neueu tu. Karena geutanyoe watèe meuninggai nyoe mandum tatu'oh saksikan. Ureueng jamé nyang trok tatu'oh kalon, deuh tangieng mandum, soe nyang seumbahyang jeunazah tanyoe, tatangieng ti pun roh aneuk tanyoe inan. Nyang keuinan roh takliek, takliek, taranggong, tarok ie mata, bahkan penyesalan, "Ya Allah, pakon ya Allah, aneuk lôn hana roh seumbahyang ateueh jasad lôn. Ya Allah, pakon bunoe?" Nyan inan menyesal kita. Hai duek, pakon tidak punya keakraban, tidak punya tersalurkan kasih sayang antara orang tua dan anak. Inilah kita ciptakan kembali ureueng syik lôn nyang meutuwah. Malam keuphon, lheueh meuninggai tanyoe, lheueh samadiyah ka abéh woe-woe, aneuk tanyoe peusapat ngon idéh luwa, khém-khém keudroe. Ikheun lé mak, "Yak, bèk ria-ria that kakhém, ayah bunoe ban geutinggai donya, yak. Nyoe malam phon ayah idéh, bèk meunan." "Hana peue, Mak. Ayah hana lé saboh alam ngon tanyoe, idéh ka keudroe, geutanyoe hinoe." "Pakon meunan kajaweueb lé kah?" "Meunoe, Mak, ayah tanyoe bingkeng that. Kèe nam pernah geusipak baroesa, lé peue salah geuh nyan? Tangieng luwa geudeh ideuet lé gob, Mak. Geuwoe kèe geutanyoe." Nah, nyan neuteumé rasa. Maka hanjeuet tanyoe geuh nyan nyang tuha, tabarangkaban nyan yah teuh. Droeneuh jeuet neupeugah nyan yah lôn. Karena droeneuh dua neumeukawen lahé lôn, ka beutôi nyan yah lôn. Nyan jeuet keu lakoe droeneuh, tapi hanjeuet keu yah lôn, ikheun lé aneuk. Kiban sakét. Ilôn ka 3 minggu ka kumeulakèe-meulakèe bak Tuhan, pajan leupah yah tanyoe, rupanya bunoe phon. Nyan keuh baru masa menyesal geutanyoe ayah bèk. Sampai tanyoe terulang, marilah sama-sama hari ini kita perbaikilah. Rasulullah neudidik aneuk droeneuh nyan, Fatimah binti Rasulillah. Fatimah neudidik lé Nabi luar biasa. Bak saboh uroe ayah, saboh uroe. Fatimah hawa neupakèk incin meuh sineuk. Sineuk. Wajar, manusiawi. Namanya kan aneuk gadis. Hawa nyan. Kheun lé Fatimah, "Ayah, lôn na keinginan sesuatu, Ayah. Tapi lagèe-lagèe han teujeuet peugah, Ayah." "Pakon?" "Aneuk lôn peugah." "Ayah, peuék salah, lôn lakèe incin sineuk. Incin lôn lakèe sineuk, incin meuh. Ék salah, Ayah. Lôn kalon aneuk-aneuk dara laén na ipakèk meuh, baik incin, taloe jaroe, subang, taloe takue, trok bak gleueng gaki pakèk. Ayah, lôn seulaku anak gadis, hawa lôn pakèk sineuk mantong." Tersenyum Rasulullah. Neukalon didikan ini dari didikan akan lahir daripada perbuatannya. Neukheun lé Nabi, "Nyak keunoe, yak." Neuba rab binéh mon, mon. Neujok tima saboh lé Nabi, tima, tima rayeuk nyoe. Nampak, yak? Teukeujot Fatimah. "Ayah, keupeue tima?" "Nyak, kajeungok sigoe lam mon," kheun Rasulullah. Ban neujeungok lé Fatimah, ayah, sikhan mon peunoh meuh meudu. Meuh meudu. Taloe jaroe na taloe takue dumpeue dah. Teukeujot Fatimah, neutanyong lé Fatimah, "Ayah, ié hana, tapi méuh mandum." "Dit na tapeureulée nyak cok." "Keu lôn, Ayah?" "Nyo. Nyan atra Allah. Neujok keu gata, neucok, meudoa cok." "Neukalon, Ayah." Neucok tima lé Fatimah, neucrông méuh. Neucrông méuh nyan peunoh saboh tima, Ayah. Neupeuduek ateueh ulée mon, tahe neueu ateueh Rasulullah lé Fatimah. Rasulullah seuraya teuseunyum, neupeugah peue? "Neueu, ubé peureulée gata cok. Ubé peureulée tacok." Tapi aneh nyan, Teungku, sineuk neucok. Sineuk neucok lé Fatimah, neupasoe dalam jaroe, Teungku, sang-sang nyoe-nyoe kon, nyoe-nyoe kon. Neutanyong lé Rasulullah, "Pakon nyak? Pakon lagée-lagée hana jadeh, pakon lagée-lagée hana tatueng?" Neupeugah lé Fatimah, "Ayah, lôn teumakot ngon sineuk incin nyoe singoh geusue geutanyong lôn di akhirat." Ini kan berkat daripada ilmu yang telah kita ajarkan. Neupeugah lé Rasulullah, "Ubé tapeureulée, ubé taneuk pakék, cok jom tuha, cok." Hana teujeuet, Teungku, sineuk. Sineuk neupakék lé Fatimah, nyang laén neuplè bak sot lam mon. Inilah hasil daripada didikan kita ureuëng Syiek Lôn. Tidak terlalu condong kepada perkara dunia. Maka harapan, baik kita selaku pemimpin dalam rumah tangga, marilah hari ini sama-sama takalon peugateun fenomena yang terjadi di Aceh yang luar biasa. Le aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe nyang tabi pemahaman pemakaian pakaian awak nyoe, Teungku, watée ipakék serba ketat, serba mengancam daripada aturan agama. Na keuh tatham. Nyoe singoh tanyoe akan geuadili, Ayah. Lôn meuteumé lam kitab Jawoe saboh, lam kitab Jawoe, peue geupeugah? Singoh teuhôi tanyoe di bak pintoe neuraka, Teungku, bak pintoe neuraka, antara neuraka dan syurga. Tanyoe ureuëng syiek geuhôi, ureuëng syiek agam. Geutanyong lé malaikat, "Ikah ci piléh pintoe toh keuneuk tamong?" Han geujeuet jaweueb, Teungku. Meunyoe dosa lebih banyak kita kerjakan, han troh su teuh untuk tatunyok syurga. Han. Tanyoe cit meukeureuléng-keureuléng kepada pintoe neuraka, walau tidak berani kita mengucapkan. Geuhôi sidroe ureuëng agam nyang ahli ibadah. Geupeugah lé malaikat, "Droeneuh lulus. Tamong ipat lam pintoe, bak pintoe syurga keudeh, ipat pintoe syurga blah deh, tamong droeneuh pintoe meuipeue tamong." Geutamong ahli ibadah nyan, Teungku. Gohlom trok bak pintoe syurga, Teungku, gohlom trok. Geuhôi peurumoh gobnyan lé malaikat. Keunoe. Geuhôi aneuk gobnyan lé malaikat. Tanyong lé malaikat, "Droeneuh kak, kôb jareueng neutem tôb ulée droeneuh? Di halaman rumoh nyan kon halaman tanyoe nyan. Kon hak batas geutanyoe untuk menutup aurat. Hak batas istri menutup aurat itu dalam kamba. Lam rumoh, Teungku, jeuet buka jilbab atau deuh aurat, tetapi beuék tajaga ureuëng teubiet tamong, Teungku. Peulom lagée-lagée trok kurir uroe nyoe nyan pengantar paket, itu bahaya. Neujaga. Siôn mantong, Teungku meutuwah, ikalon ôk peurumoh geutanyoe lé gob nyang kon mahram. Siôn, itu meukalon nyan. Dengan sengaja dia menampakkan, Teungku. Artinya tidak merasa kalau ini dosa, ini kan tanggung jawab. Hana merasa, Teungku. Ikalon dia biasa. Ban saboh rumoh han geutueng ibadat lé Allah. Kon buet mayang nyan. Uroe nyoe ka jeuet keu ngetren, peulom tinggai-tinggai lam komplek tu kan, lam komplek hana peue-peue lah. Beurapa aju aurat. Geuhôi lé malaikat. Droeneuh kak, udeb lam donya meusiuroe hantom neutôb aurat na. Peue hana neuteupeue itu dosa? Tudu ureuëng inong. Tanyong bak aneuk. Ikah meusaboh watée hana ka sembayang, hana teuingat keu, peue hana ka teupeue nyan desya. Aneuk ngon peurumoh, Teungku, peue treuk peugah bak malaikat? Bék neutanyong bak lôn, nyang bak ureuëng agam nyan neutanyong. Bak si gam nyan neutanyong. Nyan kalimat hana lôn tuka. Lagée nyan, Teungku, karena dalam kitab kan, dalam kitab Jawoe na meutuléh, "Jangan tanyakan saya, namun tanyakanlah pada lelaki itu." Aneuk han iteupeue kheun, neutanyong bak yah lôn. Peurumoh han iteupeue kheun, neutanyong bak lakoe lôn. Kon nyan kalimat. Malaikat tanyakan pada lelaki itu. Tapi meunyoe basa Aceh, neutanyong bak si gam nyan. Nyoe kudum singoh uroe akhirat tu. Maka oleh malaikat geuhôi lom tanyoe. "Apa, Bapak? Keunoe lé, Pak." Tapi tanyoe neuyue tamong syeuruga. Bèk ilèe, bèk ilèe, keunoe ilèe, keunoe ilèe. Geutanyong bak geutanyoe. Nyoe inong droeneuh. Nyoe malaikat. Nyoe aneuk droeneuh. Nyoe. Awak nyoe mengaku dua. Tanyong ilôn pakon hana tôb aurat, pakon hana neujak beuet, nyoe pakon ipeubuet desya, pakon ipiep ganja, pakon ipeukat sabu. Ipeugah yue tanyong bak droeneuh, kiban muphom? Ikheun lé peurumoh tanyoe, sungguh masa lam donya hana pernah geutham lôn deuh aurat. Sungguh masa lam donya tidak berani dia mengatur saya untuk pergi ke tempat pengajian, hantom geuyue lôn. Ikheun lé aneuk, lôn i rumoh kusok lu puntông gohlom. Ikheun lé aneuk inong, ilôn kusok lu keutat pih hantom geutham lé yah lôn. Nyan hinan geupulang mandum teungku. Hak jatah geutanyoe tamong dalam syeuruga nyang inan bak meutheun bak watèe nyan teungku meutuah. Maka ingatlah, geutanyoe taudép nyoe mandum-mandum punya tanggong jawab di hadapan Allah. Singoh di uroe akhirat akan geutanyong ureueng syik lôn. Maka kiban jalan teungku, neupeugah lé Allah, "Alhakumut takatsur." Ka meuseunang-seunang aju, ka grôp-grôp jih lé, ka meuseunang-seunang, ka khém-khém ju beuraya-raya, ka peugah puang galak. Tapi ingat, hatta zurtumul maqabir, tiba singoh bak pintoe kubu barô ka ranggong. Watèe trok bak pintoe kubu geupeucap canoh cak, nyan barô geutanyoe taranggong, taro, tagli mata teungku meutuah. Nyan hinan teungku hana soe ureueng nyang hana meunyeusal. Uroe nyoe mantong na keuseumpatan nyan. Kenapa tidak waktu di tempat pengajian kita tanyakan kepada guru-guru kita, "Gurèe, Nabi geutanyoe kiban cara geudidik aneuk, kiban cara nyoe ala Rasulullah itu bagaimana, Teungku?" Makanya semua merasakan kehilangan Nabi. Kehadiran Nabi di mana saja, baik di tengah keluarga, Teungku, di tengah masyarakat, di mana saja, semua mendatangkan berkah dan rahmat daripada Allah. Geuajarkan ilmu pengetahuan agama. Beliau mengajarkan ilmu ketauhidan sehingga orang kembali semua menyembah Allah Subhanahu wa Taala. Neukalon peugöt tanyoe di Aceh. Di Aceh sang-sang dumpeue ka bebas. Dumpeue ka bebas di Aceh. Makanya secara perlahan tameulakée bak pemimpin Aceh beu ék geupeugöt perubahan. Nyan baroesa ka ipeugöt disahkan péng koperasi merah putih. Lôn siapa pun nanti yang terpilih menjadi kepala desa, bukan hanya di sini. Bahkan ban tiep gob Aceh uroe nyoe teungoh pemilihan kepala desa. Piléh keuchik barô, piléh keuchik. Dak jeuet nyoe beu ék neutulak, ayah. Nyoe harapan rayeuk that-that, ayah. Beusontak, beusepakat geutanyoe mandum. Kita tidak bisa menghentikan program dari Jakarta. Karena bukan kita aja yang dianggap provinsi. Provinsi gob mandum icok, Teungku. Dak jeuet untuk Aceh itu kita batasi péng koperasi nyan bèk itamong. Beujeuet tatham. Man Teungku na ipeugah meunyoe teukeudi yaitu hana tacok péng koperasi merah putih nyan, Teungku, dihentikan APBG, péng gampông han ibi lé. Meunyoe nyan jeuet keu alasan, Teungku, jak jok keumai keudeh péng nyan. Nyan péng riba. Lagée tameuzina ngon ma teuh lam gampông, Teungku, di teungoh ureuëng. Peue hana teupeue nyan desya? Tentu saja kita tahu kan. Namun kenapa tidak ada yang menolak? Tulak nyan, bék-bék teurimong u Aceh. Nyan gohlom gét resmi tamong, Teungku. Tapi uroe nyoe neukalon. Di bawah KONI, di bawah KONI, berani mereka mengesahkan domino. Nyan tateupeue nyang jelas-jelas haram, Teungku meutuah. Tapi itu pula yang disahkan. Berapa banyak uroe nyoe takalon moral generasi-generasi Aceh, akhlak hancur, Teungku, ngon judi online, permainan-permainan yang uroe nyoe melanggar daripada ketentuan agama. Kenapa oleh pemerintah dengan beraninya mengesahkan? Lôn nyoe hai kuteumiki, Teungku. Maka meuneukalon tu nyoe akan berterusan. Enteuk lom. Karena dianggap mereka bahwa domino ini ada kaitannya dengan olahraga, dijadikan itu biar dari peukheun bidang olahraga itamong domino. Sang kiban olahraga tu, meudadoh taduek inan. Kiban olahraga. Meu'ah, nyoe meu'ah. Zina item cit pun, nauzubillah. Zina, keu olahraga. Meusti lagée ureuëng geumeuzina, pakon geumeuzina ka, keu olahraga tanyoe. Itamong teuh bacut lam akai teuh. Ngon akai teuh. Tapi meunyoe domino, na ureuëng ka meuninggai nyoe mantong duduek, nah, hana meusti pupur olahraga nyan. Makon pungo. Tapi meunyoe nyoe disahkan hana soe tulak bagian pemerintah di Aceh, Teungku, neupreh, neupreh. Peue neupreh, Teungku? Neupreh geuyok-yok Aceh nyoe ngon bala dahsyat. Geuyok-yok, geugempa rayeuk. Ilôn keu kuat piye-piye droe, Teungku. Keu kuat piye droe. Watée kupeugah meunan, lôn nyang yo. Lôn yo lôn peugah. Teukon talakée beugeutrok gempa kon. Tapi apabila keumaksiatan han lé tatem paroh di Aceh, geutegur keumbali Aceh nyoe lé Allah. Preh, preh, preh. Insya Allah, Teungku. Sabab bak geutanyoe meunan, Teungku. Watée ka keubiet-keubiet, ka geuyue-yue lé Allah, nyan hana meuteumé mat tamé-tamé. La ilaha illallah, teumakot that. Watée lagée nyoe hana peue, peugah ju mama ka hana peue lé. Bahaya, Teungku. Ubena keumaksiatan bacut keu bacut, bacut keu bacut. Dari rumoh tangga tatam aneuk ngon peurumoh. Bék lé meulinteung deungon aturan agama. Lam masyarakat, marilah Pak Geuchik, tuha peuet, tuha lapan. Itu kanun-kanun itu dijalankan. Peugét peraturan-peraturan lam gampông. Nyoe apabila kuteumé ka sôk lu keutat ka teubiet dari rumoh, bék lé kawoe, kupeugét surat pinah keu yah keuh. Beuna keubijakan. Dari gampông, kecamatan, camat turun tangan, bupati. Uroe nyoe Teungku neukalon kafe-kafe di Aceh, la ilaha illallah. Kafe di Aceh luar biasa. Bahkan pakon inong-inong Aceh uroe nyoe teumpat di kafe nyoe cukup menyedihkan, miris takalon di Aceh. Lôn beuklam Teungku, seurawoe nyan lôn kalon na di Aceh terdapat kafe. Agak reumang, pintoe rot jih jitôb bacut Teungku, di dalam 70% inong-inong Teungku nyang pakai lu keutat di dalam. Tapi ka kutupat daerah teuh, nanti kita akan hubungi pada pihak bupati, pemerintahan, dan tanyong siat bisa dicegah tidak. Kalau tidak, Teungku, insya Allah, neukalon apa yang akan terjadi itu. Cukup ulok-ulok ka bansa nyoe. Dek noe geutanyoe teumakot uroe malam Teungku, di mana ulama ka abéh geucok pulang. Igob teumakot uroe nyoe geupeutreun bala lé Allah. Uroe malam tamoe takliek taranggong tarok ie mata. Ya Allah, bék neukirém bala. Tanyoe lhée krek bak meunasah, bak masjid, 13 droe ureuëng, seumeuntara jak lakée bala rata sagoe ureuëng Teungku. Ék na keupedulian geutanyoe keupada agama? Keu memang agama nyoe hana soe peduli lé Teungku. Ingat ya, agama tidak akan hancur. Agama tidak akan hilang. Tapi nyang geutanyoe sedihkan, ayah, agama nyoe akan ilakée idin di bumoe Aceh. Subhanallah, nauzubillah. Ilakée idin inoe Aceh hana lé di bungong agama. Peunyakét kana saboh, ya. Kana sigam Aceh nyang mengaku dia kan orang Aceh, mantan santri nyang catok brok nyang geulanteue, ya. Kan kai tamong kafe, ya. Nyan hati-hati, mi. Nyoe kon lôn peugah keu gura-gura, ya, catok brok nyan pernah geupeutaubat lé Abu Kuta Krueng tiga deungoe. Geupeutaubat, geupeu-Islam kembali setelah salat Maghrib, icok IELR tu, ibeurangkat lom keudéh u Medan, itamong lom kafe. Uroe nyoe jih kowar-kowar di media sosial, apa katanya, dia sedang mencari lahan di Aceh untuk pembangunan gereja. Kan kurang ajar tigam nyan. Dan kon sidroe. Nyoe ka teutelusuri Teungku di lapangan. Untuk apa kita himbau lewat medan dakwah? Untuk sedikit antisipasi kepada masyarakat. Bék neupeuleueh aneuk barang gaho. Jih ibi tugas lé kafe untuk merekrut anak Aceh sebanyak-banyaknya. Nyoe beuingat. Bék enti peugah aneuk tanyoe jak keureuja, jak keureuja, peue keureuja di Medan, peue keureuja di Jakarta. Mereka itu didanai Teungku. Ijok péng, ijok rumoh, ijok moto. Hati-hatilah Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Bék sampai aneuk geutanyoe, boh até tanyoe Teungku meutuah, iminah daripada Islam. La wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sesekali kalian meninggal atau mati geutanyoe keluar daripada Islam. Inilah yang perlu kita pertahankan. Makanya ulama-ulama itu mengkhawatirkan bagaimana nasib Aceh nantinya, anak-anak keturunan Aceh ketika kami sudah kembali kepada Allah. Abu geutanyoe di Blang Bladé, Abu geutanyoe di Kuta Krueng dan ulama-ulama yang lain, semua mereka memikirkan. Dum mantong na ulama iteumé tamong gob ipeukaphé aneuk Aceh. Apabila ulama nyoe hana lé Teungku, peue taneuk nonton? Tidak. Bék tanonton Teungku. Meunyoe jeuet, memang pemerintahan seperti di Aceh Utara kemarin kan, geutem sikap tanggap darurat oleh pihak pemerintahan. Alhamdulillah, ulama-ulama turun Teungku. Millata Abraham ka itamong Aceh Utara. Nyan penyakit nyan, aliran sesat nyan Teungku, dasar di Bireuen. Ka lheueh meupeulét jameun mantong arwah Abu di Blang Bladé Teungku, ka lheueh meupeulét. Trép vakum, baroesa ka iteumé di Aceh Utara. Nyoe ka vakum siat Teungku, jaga sebaik mungkin bék iteumé tamong Aceh Timu. Apalagi di Aceh Timu, droeneuh ka meuteumé pemimpin nyang lagak, neujaga. Bantu kinerja beliau. Apalagi hari ini banyak kebijakan-kebijakan oleh pemerintahan Aceh Timur tu yang geutreun lapangan langsung. Geutinjau bagaimana pelayanan yang diberikan, baik itu di kantor camat, di tempat apa, dinas kesehatan. Geupantau keudroe, berikan dukungan kepada beliau ureuëng sidroe. Lôn teuh lôn peugah meunoe beunteupeu droeneuh, saya tidak punya hubungan spesial dengan personan bapak. Ayah Parlaki ya. Lôn hana hubungan, nomor HP hana tapeuet dah. Tapi ada kirim lé gob lôn kalon. Ya Allah, jiwa kesatria, memang jiwa kepemimpinan yang kami harapkan, ya Allah. Neubi, ya Allah, Bapak apa, Iskandar Parlaki nyoe, neubi ya Allah, neujaga sabe ya Allah, neulindong beliau ya Allah. Beu-ék geupeuteubiet yaitu kebijakan-kebijakan yang menguntungkan kepada rakyat. Neukalon geuteupeue teugor pat bak puskesmas, bak rumoh sakét, bi pelayanan kepada masyarakat. Ka that treb ka hawa ateueh sidroe pemimpin bu meunan. Maka ndak bacut-bacut, bacut Teungku. Yang penting kita beri dukungan, doakan beliau Teungku panjang umur geuh, beugeujaga gobnyan sabe lé Allah, beu-ék geutuntaskan segala bentuk carut marut nyang na lam masyarakat. Nyoe péng rumoh-rumoh bantuan nyoe sabe-sabe tasuarakan. Nyang gohlom-gohlom na rumoh neupeugah tu. Tapi cara beu nyang gét. Bék deungon berbeda pilihan ka neujak coret gob hana meuteumé rumoh. Oh jih hana tabantu nyang pakon, jameun hana idong blah geutanyoe. Nyan utak-utak PKI lagée nyan ka jeuet pinah. Watée pemilihan jeuet beda kali kupeugah nyang bék paké. Soe nyang ék ka keu ék gobnyan geubri keuseumpatan lé Allah. Tugas kita hari ini memberikan kepercayaan sepenuhnya kepada mereka. Biarlah mereka yang mengurus rakyat. Kita rakyat berikan dukungan. Itulah potensi yang baik. Bék lé peugah. Nyang ka ipeujatah jih icoret, alasan peue nyan kon awak geutanyoe. Nyoe akai-akai nyoe ka jeuet neupinah. Bék lé neupeutimôh konflik di teungoh-teungoh Aceh. Meunyoe na peugét-peugét pasar malam Teungku, na peugét pameran-pameran, peugah bak bupati, buka mata Bapak Bupati, di mana pun, ateueh nama na peugét pameran, pasar murah, pasar malam, pasar rakyat. Yang pertama, tinjau dari kemaksiatan. Bék meujampu inong agam. Yang kedua, tolong neukalon siat awak cok-cok parkir. Biasa ngon péng parkir mantong kami lanya masyarakat. Hôi jak péng parkir nyan uroe nyoe gohlom mupat. Maka lé kupeugah bak Mualem, tolong peuteupat siat. Dari thon keu padum Teungku model bloe-bloe lahan. Kita sayangkan kepada yang jaga parkir, kita sayang kepada mereka Teungku. Mereka hanya mencari sesuap nasi, imita péng BO untuk ibloe breueh. Tapi setorannya kok lebih besar dari penghasilan mereka yang menjaga parkir. Ha? Peue nyoe hana soe tuntaskan? Peue hana lé pemimpin yang peduli tentang nyoe Teungku? Kenapa? Apakah karena mereka orang yang berpangkat? Peue karena awak meuduro? Nyoe hana tabiarkan Teungku. Nyoe ka lheueh na informasi-informasi bahwa watée tapeugét pasar malam Teungku, parkir trok lhée-lhée boh teumpat icok péng parkir. Kita tidak menyalahkan mereka. Aturan dan uang parkir nantinya mengalirnya ke mana, setorannya ke mana, dan uang itu dikemanakan. Nyoe beujelas di Aceh. Bék BO-BO Teungku lagée sistem PKI, tadugon sabe rakyat tanyoe bék. Dit na ka hasil bumi geutanyoe Teungku jikuras dari puluhan tahun. Sabe-sabe dikuras hasil Aceh dipuwoe u Jakarta. Apa yang rakyat kita rasakan? Peue treuk nyang na tateumé? Peue-peue tieb-tieb thon Teungku tanyoe jeuet keu bansa geumadée kaseb. Maka sabe-sabe lôn suarakan kepada rakyat. Tinggal ke depan kita tabeulakée bak Allah, beutateumé nikmati hasil Aceh dalam pengelolaan bansa droe teuh, hasil bumoe droe teuh, beutateumé pajoh di rakyat droe. Nyan tujuan geutanyoe. Di mana saja, maka kekompakan pemimpin sampai trok bak gubernur teuh, kita suarakan. Inyoe kan ini buka pelabuhan tambang batu bara nantinya akan hadir di Nagan Raya, dan pabrik minyak kelapa sawit juga akan. Nyoe buleuen 12 launching pabrik ban terbesar di Aceh Barat. Nyoe pabrik mandum-mandum peugét kali nyoe, Teungku. Maka saya bukan membela pemerintahan hari ini ya, karena lôn hana pernah meureumpok secara pribadi dengan mereka. Lôn kalon uroe nyoe kebijakan le that nyang pro dan mendukung kebijakan untuk rakyat. Maka uroe nyoe na kesempatan. Na kesempatan, tameulakée bak Allah ukeue nyoe mi, ketika pabrik-pabrik nyoe ka mulai berdiri di Aceh, semua dapat kita kelola sendiri. Dari mana timbulnya pertikaian, ha? Sehingga meruruh darah di Aceh. Terjadi pertumpahan darah, berapa ribu kehilangan nyawa bangsa Aceh. Gara-gara apa? Ketidakadilan pemerintah pusat. Ini yang dikritik daripada oleh Allahyarham Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Allahummaghfir lahu. Pernah terjadi konflik besar-besaran karena hana adil pemerintah pusat. Semua mereka ambil daripada bumi Aceh. Tapi apa yang beliau balas, Teungku? Bahkan Kak Mega watée nyan berani menandatangani konflik darurat militer di Aceh. Kak Mega nyan gadoh iagung-agungkan, yah kée baca proklamasi, yah kée, keu gara-gara yah kah keumunoe Aceh, tai ceupeu jih. Padum ploh goe peungeut. Nyoe tameulakée bak Allah mi ayah nyang meutuwah nyang berbahagia. Makanya lôn sabe lôn sarankan, beuteumakot kepada bala Allah, ramaikan masjid, ramaikan meunasah. Sama-samalah kita meniti, menuai hal yang baru untuk apa? Untuk jauh lebih baik Aceh ke depan. bahwa Aceh akan gemilang kembali, mi meutuah. Lôn nyoe sabe harapan kepada masyarakat di mana pun kalian berada, neuk peuramé meulasah bak masjid, i rumoh bék lé paké, han teumé jak u meulasah. I rumoh neupeudong jamaah, peudong. Uroe nyoe gét, buleuen gét, jak peuramé meulasah. Peuramé. Uroe nyoe ujeuen hai tateubiet, jamaah di rumoh. Intinya, dalam nuansa Islam itu jangan bergeser. Bék meugeser daripada ketentuan Islam. Lheueh takeurija Teungku, ibadat bék tuwoe. Bék keurija sampai tinggai ibadat. Ureuëng geuibadat Teungku teutap geubri jalan lé Allah Subhanahu wa Taala. Masalah rezeki jangan kita khawatir. Allah neupeugah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana saboh binatang pih nyang mantong meumot-mot di ateueh muka bumoe nyoe illa 'alallahi rizquha. Mandum geutanggong raseuki lé Allah, maka jih bab raseuki pulang keu Allah, bék tapike lé geutanyoe. Bék geutanyoe taseumike, "Singoh pat kucok péng nyoe kong, singoh pat péng untuk bayeue wai kula awak nyoe," bék tu. Kembalikan kepada Allah. Kita fokus saja ibadah. Kalaupun kita memang orang yang rajin ibadah, mari kita cross check kembali di mana letak kekurangan, bahkan kesalahan ketika kita melaksanakan ibadah. Watée taseumayang pat kureueng, pat hana beutôi dari segi bacaan, marilah kita belajar bersama. Datangi majelis-majelis ilmu. Inilah pentingnya tapeugot acara dakwah, pentingnya tapeugot acara maulid. Lam dakwah geubri naseuhat sikrek dua keupada geutanyoe bersama, jeuet tapeugot perubahan. Jadi, momentum perayaan Maulid Nabi Teungku adalah meniti jalan geutanyoe nyoe kita tingkatkan kepada kebaikan. Tiep thon, tiep thon kita tingkatkan kebaikan. Seumaken tiep thon, seumaken le kebaikan. Inilah nuansa Islam, Teungku dua. Bék sampai Islam nyoe terjadi kemunduran. Mana yang sudah melanggar dari ketentuan agama, sama-samalah kita perhatikan. Ureuëng syiek tham aneuëk, aneuëk pergaulan juga dijaga. Marilah, meunyoe memang han ék tajaga, tempatkan mereka di dayah-dayah. Ngat seulamat, bék keunong, bék reuloh akidah. Ureuëng syiek nyang meutuwah nyang berbahagia, gohlom tateumé riwayat, gohlom tateumé. Kon hana. Bék tapeugah hana, kadang tanyoe gohlom trok tabeuet keunan kan? Gohlom tateumé na ureuëng syiek nyang jeuet peuseulamat aneuëk lam neuraka. Nyan gohlom tateumé riwayat. Tapi na aneuëk nyang ipeuseulamat ureuëng syiek lam neuraka, itu ada riwayatnya. Anak yang model apa? Yang masa lam donya, Teungku, kita suntik, kita doktrin mereka dengan ilmu pengetahuan agama. Setidaknya mereka mengenali siapa kita orang tua. Hai lawan, oh nyan malam ibeuet Quran, sembahyang hana tinggai, Teungku meutuwah. Dia bisa berbuat kebaikan yang menguntungkan kita juga. Dari alam barzakh sampai trok bak uroe bangkit akan kita rasakan manfaat anak yang saleh. Ureuëng syiek lôn bak meutuwah yang berbahagia. Dari segi makanan pun kita jaga, jangan sampai anak geutanyoe tabi makanan yang diharamkan. Oh nyoe hareuem kon ateueh lôn, bék bi keu aneuëk, keu peurumoh bék neupuwoe ayah. Peulom nyang meukait deungon hak ureuëng laén. Syarat taubat geubagi lhée. Yang pertama kembali, kedua menyesali, ketiga berniat tidak mengulangi. Lôn ulang, syarat taubat geubagi lhée. Lhée boh syarat taubat. Pertama kembali, kedua menyesali, ketiga berniat berjanji tidak mengulangi. Selesai daripada ata nyan, insya Allah geutanyoe ka jeuet tajaga dari ibadat, dari makanan, kelakuan, sampai ajal menjemput kita. Mudah-mudahan terselesailah antara kehidupan kita dengan pengaruh, dengan kaitan ureuëng laén. Bék na meukait ngon ureuëng laén taudeb lam donya. Na desya, segeralah memohon maaf. Na pernah taupat gob, maka jah harapan lôn dengan pertemuan geutanyoe bak malam nyoe, bék na lé perpecahan lam masyarakat. Mari kita jalin persatuan. Kesatuan ini kita tumbuhkan kembali di tengah masyarakat. Ketika pun nanti terjadi pemilihan, siapa pun yang menang, menanglah. Tapi tidak mesti harus ada permusuhan di tengah masyarakat. Artinya kita berhasil dalam ranah keagamaan dan neupreh mantong akan gemilangnya masyarakat geutanyoe kompak dalam ranah keagamaan. Semua yang kita cita-citakan bisa kita tuntaskan. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأمهاتنا ولزوجاتنا وذرياتنا وإخواننا ومشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والسلامة ورحمة ونعمة ومغفرة والبركة علينا. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعافية عند الحساب. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. استجب دعاءنا كلنا أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Terima kasih lôn ucapkan kepada seluruh hadirin yang sudi neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan di setiap penyampaian diberikan hikmah, juga manfaat oleh Allah, terutama kepada ulôn tuan yang menyampaikan. Kiranya adalah manfaat kepada seluruh hadirin yang mendengarkan. Ketika dalam penyampaian terdapat kekurangan, kejanggalan, atau gasa narit ulôn tuan, kepada seluruh hadirin pendengar mi dan ayah, lôn tuan lakée meu'ah, beuraya that-that meu'ah. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dirih, dirih nyan. Tunjuk tiga abang nyan. Oh. Dirih ngon peunuh basah. Dirih boleh, ya? Dirih nyang bak kursi habéh basah mandum. Tuah dah, tuah dah ni, ah. Tuah dah. Tuah, tuah, tuah. Tuah keu lôn, apa? Nggih. Tuah, tuah. Tuah. Tuah, tuah. Tuah. Tuah keu lôn, apa? Nggih. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sehat-sehat sabe, Gurèe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.